Ta. Oh, we love the Lord. Nos stima Señor. Oh God, my God, my God, my God. You deserve all the praise and all the honor and all the glory. Yes, I will. Sí, Señor. Oh, nos stima Señor. No tin ningun manera bo, Señor. Oh, danki, Señor. Danki, Señor. I Thank you, Lord, for your presence. Danki pa bo presensia, Señor. Oh, sí, Señor. Danki, Señor. Abo so, mainta aki tambe, Dios. Abo so meresé tur gloria. Abo so meresé tur alabansa. Pero mainta aki tambe, oh Dios. Oh Señor, abo so. Meresé tur e gloria, Señor. Meresé tur alabansa. Ku ta sali for di nos tur su kurason riba e mainta aki, oh Dios. Meresé tur e gloria. Meresé tur alabansa. For di henter nos kurason. Pero e mainta aki tambe, Dios, nos ta bin na bo. Pa buska bo kara, buska bo presensia, Señor. Pa tende di bo, Dios. Bo a permití ku nos lo buska bo i nos lo haña bo, Señor. Abo so, Señor, meresé tur e gloria, meresé tur e alabansa, Señor, for di henter nos kurason. Nos ta kanta pa bo remainta ki, o Dios, bo meresé tur honor i tur e gloria. Laga tur ku tin rosea dun'é honor i gloria, pasobra e a krea tur kos, pasobra e ta Dios, e ta sostené tur kos. O bendishoná ta bo nòmber, o Señor, o Señor. Mi ta kanta pa bo, Dios, bo tambe kanta p'e awe mainta. For di otro siman bo ta invitá ora nos ta kuminsá e Siman Santu. Keda pendiente e Siman Santu e aña aki. Ku poder di Dios, ku Dios ta bini salud, nos ta kuminsá e djadumingu di rama òf di palma, nan lo ke yam'é, aki na radio. Virtualmente media, pero den presencia bo por tei presente pa experiencia experiencia nunca visto di evangelismo dje palabra di alabanza for di e sala nobo nobo dedica na evangelismo, un centro di media di formacion y evangelismo, Centro Evangelistico Ora di Poder dje ministerio poderoso aki. Bo ta invita pa otro siman. Mitad di dies bo ta e presente. Abo ku tin tantu tempu bo tabata bishita bo iglesia djadumingu ainda, pero pa un òf otro motibu bo a deskurashá, bo a desanimá. Esa pruebanan, luchanan, desepshon, oh, bo a keda traishoná kisas, pero e ke hasi algu nobo, e ke lanta bo un biaha mas. E ke a lebaranta, oh Dios. Oh Señor. Nos a canta pa bo e mainta, Señor. Oh, canta pa bo e mainta un bia mas. Duna e gloria ke merece. Oh Señor, bendiciona bo ta. Oh Señor, mi ta canta pa bo cu henter mi ser tur den nos, oh Dios. Nos na bo tur la gloria, Señor, cu bo so merece, Señor. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Mi ta canta pa bo, Dios, cu tur loke tin den nos remainte ke, oh Señor. Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendiciona Señor. Aleluya. Oh Dios. Gloria na Jesús. Nos ta alabado, Señor. Nos ta glorificado, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber santo, Señor. Trata bo Dios di poder, Señor. Tur honor y tur gloria bo merece, Señor. Tur honor y tur gloria bo merece, mi Dios. Danki, mi Señor. Danki, mi Jesús. Oh, sí, Señor, de verdad, bo merece tur honor y tur e gloria, oh Dios. Love the Lord. He heard my cry and pitied every groan. Riba mainta aki, Señor, di berdad. Abri bo radio bo cas, mi ruman, mi amigo, oyente stima. I kuminsá bai bo página tambe, Iglesia Ora di Poder, página di YouTube, Radio Delta 9.7 FM. Si di bèrdat ta bebente un biaha mas, Spiritu di Dios ke move den bo bida, den bo sirkunstansianan. Bo mester tin fe i kere ku Dios ta fiel, su promesanan no ta faya. Aumenta un biaha mas, o Dios, nos ta buskando bo. I bo a primintí nos, Señor, ku esnan ku ta buska bo mester kere ku bo ta rekompensá esnan ku ta buska bo, Dios. I bo a primintí nos ku nos lo buska bo i nos lo haña bo. Bon bini meimei di nos, Spiritu di Dios. Spiritu trese libertat, bin meimei di nos. Oh, Spiritu sanador, bin. Spiritu revelador ku ta revelá kos den e boluntat di Dios, bin. Spiritu di poder pa viktoria, bin. Oh, Spiritu ku por kalma tormentanan, bin. Oh, Spiritu por cambia awa den biña bin, oh Dios. Spiritu ku por trece diferencia entre lamento, tristeza y baile. Espiritu por cambia curason di un yu rebelde. Espiritu por transforma un esposo, un pareha o mainta, haci e hombre y mujer segun curason di Dios. Espiritu tin tur poder pa retirá, expulsá demonionan. Bin, Spiritu di Dios. E presencia Spiritu di Dios ku tin poder i autoridad pa los kibra tur kadena we meinto, Dios. Oh, Spiritu ta riba Cristo Consolador, Spiritu di consuelo, bin, Señor. Tin desconsolá nan mester di consuelo, bin, Señor. Si bo ta scucha we meinto, Dios obra a traves di e ministerio ki un biaha mas, Señor. Oh, Spiritu tin, cu tin solucion. Spiritu Dios cu ta papia y revela boluntad, habri caminanan, oh Dios. Bin aden, oh Dios, haci diferencia we mainta. Oh, Spiritu Dios cu por cambia curason di hende, saca rabia, odio, amargura, sed di vengansa y implanta amor, goso, paz, bondad, fieldad. Oh, nos tin mester riba we mainta, Señor. Kere Dios su promesa, El a priminti nos. Hesus a hura el a duna su espiritu loke primintí e ta kumpli seguro. O Dios, awe meinta tin un kas ke me tin tristesa i lamento. Bo presensia por kambia ambiente awe meinta. Mi orashon ku awe meinta, Señor, kambia ambiente den bo kas. Den e nòmber di Hesus di Nazaret. O tin un enfermo awe meinta. Pero Espíritu di Dios ta trese salud, Espíritu di salud ta wemento, oh Dios. Oh Señor, tin un cas que mi tin malesa. Tin un cas que mi malesa severo wemento, Dios. Tin un malesa serio wementa. Ba wordo yamá i ba bai n'e kas di Jairo. Tabatin malesa serio, Dios. Ba revelá bo boluntat. Ba trese resurekshon. Ba trese sanashon. O Dios, hasié un biaha mas. O e mainta ta kambia atmósfera. O tuenda e mainta su ambiente ta bis'é soledat. Su ambiente ta bisando tur hende lo bida riba bo. Ambiente ta bisa bo no tin balor. Pero Spiritu di Dios bisa bo mainta mi ta ku bo tur dia den e fin di mundu. Bon ta bo so. Mi ta un esposo pa bo. Mi ta un tata pa bo. Oh, mi ta un mama pa bo, pasobra mi por ta tur kos pa bo e mainta. Oh, e mainta buska su presensia. E ta kinan, e ta kinan, i e ta tur kos. Mi ke bo smak i sa ku Dios ta bon. Abri bo radio, blasa e mainta. Palabra di Dios ta poderoso. No ta mi palabranan, sino ta sinta ta bashí. Pero nos ta dis instrumento pa e palabra di Dios, pa e mensahe di Señor awe mainta. O Dios, awe mainta. Tin un kas kaminda bin a kabo, Dios, komprendementu, goso, pas, armonia, ekspreshonnan kariñoso a kaba ser remplasá pa rabia, odio, Palabranan duro, Dios. Pero bo ta e Dios ku por kambia awa den bia. Mi ta presentá e kas ku bo dilanti awe meinta. E tambe ta habri bisa, Señor, kambia mi sirkunstansianan awe meinta, o Señor. O awe meinta, Spiritu di Dios, tin un hende luchando, luchando, Señor, ku rasgonan di karakter. E no kier ta asina aki mas, luchando ku un debilidat. Un bisio, piká, o Dios. Tu ene luchando e mente kontra bientunan kontrario, Dios. I den djele ene punto di frustrashon i ta sklama e apòstel Pablo, Ken lo libra mi di e kurpa dje morto aki? Pero bo ta e Dios ku ta lanta hende, transformá nan. Bo ta e Dios ku ta kibra kadenanan, o Dios, hasi nan liber. Awe mente un biaha mas, Señor. Nan ke bisa bo, Sí, Señor, hasié den mi. Hasi diferensha, Señor. Oh, bo ta hasi diferensha, Dios. Oh, Dios, eh, mi ainda tin un kas. Kaminda tin un hoben ka bai for di kas, oh Dios. Literalmente por bai for di kas, pero por bai for di prinsipionan, oh Dios. I tin un hende mi ainda, Señor. Tin un hende mi ainda manera e hoben rico den chiké di porko, Señor. Un luga kaminda no kier ta. Tu hende bin kas awe mein for dje luga kaminda no mester tabata, o Dios. Tu hende awe mein to Dios den sirkunstansia den un chikie di porko, Dios. El a bandoná prinsipio, el a bandoná su kas, o Dios. El a bandoná loke a primintí ku lo no hasi. El a bin bei awe ku bisa bo tata mi ta bin na bo. Tu hende ka kai leu fo'i bo, Dios. Tu hende ku un tempu a adorá bo. Tu hende ku un tempu a bendishoná bo nòmber. Pero sirkunstanshanan a hasié deskurashá, o Dios. El a stòp di bai su iglesia. Pero bo ke tres'é bèk, o Dios. O tres'é otro siman ora nos duna apertura na e sirbisio evangelístiko. Mainta, o Dios, mitar di dies tres'é, o Dios. Lant'é. Lant'é, o Dios. O Dios, bo palabra ta bendishoná. O Dios, awe mainta, laga e bin bei. I lanta i bisa, Lo mi bai kas di mi tata. Mi a peka kontra Dios i kontra bo, tata, pero mi ta bin. Manera mi ta, pero mi ta bin. Olendo kisas manera chiké di porko, pero mi ta bin. Ku mi kabeinan bruá, pero mi ta bin. Oh, kisa ku bèrgwensa, pero mi ta bin, o Dios. Ku doló i amargura, pero mi ta bin, o Dios. Awe mente, ruman, manera bo ta, bo tin doló, bo tin bèrgwensa, bo tin tristesa, bo ta na e lugá korekto. Un biaha nan a tira un muher tambe ku a bin gará den adulterio dilanti di Hesus. Pero el a tende, Mi no ta kondená bo, bai i no peka mas. Awe ta kla pa risibí bo manera bo ta. Come just as you are. Pasobra su presensia ta kambia e sirkunstanshanan bo mainta. Bo no por drechi pa bin serka Señor. Bo no por drechi pa bin manera bo ta awe mainta bin. Manera bo ta yega otro siman bo ta bai yega. Ora nos na inicio. Yes, Lord. Presencia, atmosfera. Feliz libertad. Sí, bo presencia, Señor. Oh Señor, awe mainta. Manifestá awe mainta un dia mas laga e ba, Señor, awe mainta. Riba bo pueblo. Riba e programa, riba bo pueblo awe mainta, riba e pais aki, oh Dios. Por eso nos mester mas. Nos mester di mas di bo presencia, Señor. Move awe mainta, Dios. Nos kier mira. Nos kier mira bo gloria ba awe mainta, Señor. E ta bai hasi algo grandi awe mainta, bo ta kla? E ke hasi algu grandi den bida di bo yu, bo famia, bo kas. P'esei kuminsá kompartí na momentunan aki. Kuminsá kompartí speransa atraves. Nos ke mira bo gloria, Señor. E mainta aki di djadumingu, awe dia tres di aprel, den e nomber maraviyoso, poderoso, e Dios di diosnan, e úniko Dios berdadero, den e nomber di Señor nos Dios, Jehová eterno, den e nomber di Jesucristo nos Señor. Den e nòmber di esun ku a muri na e krus i nos ta bai selebrá, rekòrdá e evento históriko ei, Jesucristo nos Señor. Den e nòmber di Spiritu Santu e Konsolador awe meinta. Kerido oyente mi ta saluda bo deseá bo un djadumingu, un siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku awe meinta Dios bendishoná bo, duna bo un siman di yená ku kosnan bon. Ta mi orashon ku awe meinta Dios ku a primintí di ku nos lo busk'é i nos lo hañ'é, ku bo por hañ'é e siman aki. Ta mi orashon ku awe mainta bo lanta ku bon i ku bida i ta kla pa Señor bendishoná bo den nòmber di Hesus. Nos siman awe dia tres di mart òf tres di aprel aña binti 22, nos tin tres minüt pa nuebe. Yabe mainta ta skuchando bo emisora edukativo E Diferensha riba bo dial Delta FM, transmití riba frekuensha modulá den 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di milager, den e ora di maravia, bo den e ora pa mira manifestashon di poder di Dios pa salba. pa sana, pa restaurá. Bo den e ora mira un movementu poderoso di Dios awe meinta. Bo ta den e ora di poder. Hesus a primintí ku boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu baha riba boso, i boso lo su testigunan den Samaria, Hudea, Herusalèm i te na e último skina di mundu. I awe meinta e presensia di Señor ta kinan. E Spiritu Santu a konfirmá Su presensia meimei di nos, huntu ku nos i riba nos. Mesun a primintí, Tata, bo ta un Dios kumplidó, den e nòmber di Hesus, mi ta alabá bo meimeinta pa bo presensia. Bo ta den e ora di poder, mi ta bo sirbidor, ruman Aisha Lucena, meimeinta. Meimeinta sumamente bendishoná i dushi agradabel aki. Na mi orashon ku awe meinta. Ta mi deseo ku bo lanta ku bon. Pensan kumpliendo aña obviamente ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud. Ku Dios ekspandé bo teritorio. Ku e Dios di tur grasia hasi tur área bo bida prosperá. Ku bo salud por prosperá, ku bo goso por prosperá, bo viktoria por prosperá. Oh, ku awe mainta Bo relashon ku Dios i ku hende, bo por krese den grasia serka Dios i serka hende den e nòmber di Hesus. Pa bo ku a lanta bo mente deskonsolá i tristu, mi orashon ta i mi petishon na Dios ta, ku e Dios di tur konsuelo, esun ku a bisa mi a kolektá bo lágrimanan den mi butishi, awe mainta di bèrdat kolektá bo lágrimanan. I kambia bo lamento den baile segun nos ta resa. Segun e mente el bisa, Mi ta tuma nan i deklará mi ta stòp di yora, seka bo lágrimanan. Hasi milager den bo bida, kambia bo lamento den baile, kambia derota den éksito e meinta. Kambia e problema aki den oportunidat, den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo. Ta den ora di poder, mi ke bo sinti awe meinta. Pa bo tumba abou awe meinta, kisas sirkunstansha di bida dal pa abou. Mi orashon ta ku awe meinta e Dios ku ta lanta hende, esun ku ta kibra kadena i hasi hendenan liber, esun ku por lanta bo for di e stòf di tera, lanta bo for di e pos di depreshon, duna bo bida nobo, Bishitá bo e menta. Pa un kas, un matrimonio, un relashon di pareha, un relashon di hende, di amistades. Kaminda biña a kaba, komprondementu a kaba. Kaminda amor a kaba. Kaminda bida a kaba. Kaminda harmonia a kaba. Kaminda pas a kaba. Remplasá pa rabia, odio, gritamentu, insulto, humiyashon. Ta mi orashon ku awe mainta, Hesus, Hesus, ku si bo invit'é aden, e ta bin. Si bo ta invit'é bin aden awe mainta, drenta den bo sirkunstansha, den bo kas, den bo matrimonio, i kambia awa den biña. Kambia loke ta ordinario den kosnan ekstraordinario. Kambia loke ta bou den kosnan haltu. Hasi bo relashon tòp i super den e nòmber di Hesus. O Dios, awe mainta mi ta presentá e kas aki bo dilanti den e nòmber di Hesus. Pesan ka lanta awe mainta buskando den e pos di depreshon. Den e pos di tristesa, ta mi orashon ku e Dios ku por saka hende for di pos, por no pira bo baranka, duna un kantika nobo e meinta, duna un kantika di viktoria den e nòmber di Hesus. Pa abo ku lanta e meinta kisas enfermo, malu, ta mi orashon ku e man sanador di Dios por ta riba bo na e momento ku Dios, si bo ke, bo por hasi e oyente aki bon si bo ke. Den pasado ora di bisa bo Señor tene misericordia, corda riba mi, o Dios. Tene compasion di mi. Bo ta Dios por toca cu e sintimento di nos enfermedadnan. Cabamento, Dios, si bo ke. Nos deseo ferviente ta, y mi ta uni cu e rumannan, pa bo man sanador por ta riba hende awe mainta. Pero nos sa, Señor, anke nos wòrdu saná awe, un dia nos lo enfrentá e peor enemigo ku nos tur tin, ku ta morto. Danki bo ta resurekshon i bo ta e bida. P'esei awe meinto, Dios, esnan tambe kaminda humanamente no tin speransa mas, no tin bida mas. O Dios, awe meinta, hasi nan komprondé, motivá nan pa awe nan skonde nan bida ku bo den Dios. I tuma e seguro di bida aki, e seguro di resurekshon, pasobra bo ta e resurekshon i bo ta e bida. I e dia ei bo a bisa, Esun ku kere den mi, i bo palabra no ta faya, anke e muri, anke kanser hib'é, anke preshon hib'é, anke atake hib'é na su graf, si e kere den mi, Hesus ta bisa, lo e biba atrobe. Bo ta kere esaki awe mainta? No bandoná e mundu aki, no kana riba e bida aki sin bo seguridat di bida den Kristu Hesus, pasobra e ta seguro di bida i bèrdat. Tur otro seguro ta seguro di morto, pasobra morto ta sigur, pero den Hesus tin speransa awe mainta. Pa un persona awe mainta mará na kadena di adikshon di komportashon, mi orashon ta ku e Dios ta liberá hende. Pa un hende den tormenta awe mainta, un den tormenta finansiero, Tin un den un tormenta emoshonal awe mainta. Tin un den un krisis emoshonal, bo kurason ta kibrá awe mainta. Tin un awe mainta, bo finansa ta kibrá. Tin un ku awe mainta, bo relashon ku Dios ta den un krisis profundo. Awe den e nòmber di Hesus, mi ke invitá bo pidi Dios ekstendé su man. O Dios, reprendé tur tirakocho, Dios. Nos ta resa pa nan tambe fortalesé nan awe mainta, Dios. Lanta e ruman aki awe meinto, Dios, laga e sa ku bo ta Dios. Kere Dios ku na e momento aki segun bo nos ta resa kos ta susediendo. O Dios, bo ta fiel. Kere Dios su palabra awe meinto. Dios bendiciona bo. Felis meinta na unitura na meinta. Un felis meinta tur nos siguidor di página di Facebook tambe. Mi ke invitá e momento aki kompartí speransa. Si e programa ke bin ta bendishoná bo. E stashon, e página aki, bai nos página di Facebook, Radio Delta 97 FM, página di YouTube, Radio Delta tambe, Facebook, Iglesia Ora di Poder, Facebook of YouTube Ora di Poder, keda bendishoná we mainta. To survive, I will harm you with words of my mouth. God bless you. I love you. Nos ke pa Dios bendishoná bo di bèrdat. This is where that I need be supplied. You are important to me. I need you to survive. Ku Dios bendishoná bo mente di bèrdat. Ke bo spera bo mente djis mi ta bena bo meditashon matutinal, bo desayuno spiritual bo mente e apetitivo pa habri bo apetit pa bo mente pa wòrdu yená. Bienaventurá bo ta bo mente, bendishoná bo ta. Palabra di Dios ta bisa, Esnan ku tin hamber i sed di hustisia, E rektitut ku ta bin for di Dios. Esnan ku ke ta para rekto dilanti Dios bo ta bendishoná bo mainta. Palabra di Dios deklará bo bendishoná ta esnan ku tin ku ta pober spiritualmente, ku ta sinti e nesesidat di Dios, ku tin hamber dje palabra. Bo ta bendishoná bo mainta. Dios bendishoná bo i ta mi orashon ku sasia bo mainta. Pa bo ku lanta triste deskonsolá, bo tambe awe mainta bo ta bendishoná. Bo ta mi orashon ku e palabra di Dios duna bo e konsuelo awe mainta. Esnan persiguí pa kousa di Kristu awe mainta bo tambe ta bendishoná. Pasobra Señor ta bai intervení, Reino di shelu ta diba awe mainta. P'esnan ku ta sinti nan so, ta sinti nan bashí, ta sinti bo tin nesesidat, ku tin set awe bini e muher n'e pos ei, ke bin buska awa. Señor lo por sasia bo set riba mainta aki. Dios bendishoná bo inmensamente. Nos ta kanando yegando sigur pero sigur e siman mayó ku nos bai para ketu pa selebrá e siman di mas históriko. den ser humanidat, evento di mas trasendensia i balor. Pero te awe por kambia bo bida. Nos ta konta aña awe 2022 basá riba e nasementu di Jesucristo nos Señor. Bo por komprende kon importante e nasementu di Jesus. E nasementu ta enkarnashon pa final di kuenta kumpli e plan di salbashon, muri na e krus, e Pasku Mayó, e morto di Cristo na e krus. I e tempu maravioso ei ta yega. E siman kaminda pa medio di su heridanan nos lo ta kompleto i saná. I e aña aki Dios ta kla pa hasi algu ekstraordinario den bo bida. E ta kla pa bendishoná bo, restorá bo kompletamente. Pasobra ora segun E ta bira piká, nos lo baña bida. Segun nos ta mir'é hals'é kada dia riba e krus ei. Segun e ta bira maldishon di Dios, lo bo ta e bendishon di Dios. Segun e ta tuma kulpabilidat, lo bo tende no tin kondenashon mas pa bo. Segun e ta bira pober, abo lo bira riku den e nòmber di Dios. Segun e ta wòrdu heridá, borá, abo lo ta saná den e nòmber maravioso di Hesus. Segun e ta tuma kulpabilidat lo bo tende bo ta liber den e nòmber di Hesus. Segun e ta bira nada bin abou abo lo bira algu i wòrdu halsá riba e krus i wòrdu bendishoná. O segun e ta bira e maldishon abo lo bira e bendishon di Dios. Mi ke pa bo mira bo ta kla pa siman di maravia e aña aki kom 20 aña despues. E ta beta kompletamente nobo. Dios a hasi algu nobo e aña aki den un formato nobo, den algu totalmente grandi. E ta beta bendishoná. Nos a bin ta ministrá atraves di e último dos aña di pandemia aki, atraves di un grupo grandi di persona ku virtualmente a bin ta sigui nos. I awor ta nos propósito pa di e grupo virtual grandi aki, E ministerio kuminsá sirbi bo tambe en persona. Hendenan di tur iglesia, tur denominashon tabata sigui nos i den e kuadro nos ta kere ta oportuno pa nos presentá bo tambe e ministerio aki Ora di Poder, habrí pa tur hende sin distinshon di rasa, koló, religion. Bo a bin ta sigui nos. Ta tempu awor pa bo sigui Jesucristo. I den kuadro ei Siman Santu aña aki lo tuma lugá akinan na un sentro di formashon i e sentro di speransa, e sentro di poder aki, e sentro di evangelismo, e sentro di bon notisia aki na Radio Delta. Bo ta invitá pa kuminsá na djasabra meinta, mitar di dies en punto, mitar di nuebe, mitar di dies en punto, kòrda registrá si bo mester registrá ainda. I djadumingu mainta, mitar di dies, den e servisio evangelístiko, ora e Siman Santu kuminsá, e Domingu di Palma i di Eròf di Rama, lo debe ta sumamente bendishoná. Abo ku un tempu largu kisá bo a stòp di bishitá bo iglesia na riba djadumingu òf djasabra, pa deskurashá, pa desanimá, ta tempu pa algu nobo. Bo ta invitá pa eksperenshá un kos totalmente nobo, un eksperensha nobo, bo segundo yamada. No ta bon hopi bia, no tabata e prome yamada. Pedro tambe nos prome yamada frakasá, ma ora Señor bolbe yam'é. Abraham su prome yamada frakasá, ma despues Jacob, Dios a kambia nan nomber. P'esei algu nobo ta bai pasa den un ambiente nobo, den un era nobo. Mi ta bai habri kaminda nobo di bo no nota esaki. E ta kla pa algu nobo e siman santu aki den e nomber di Jesus. Sumamente bendishoná. Ke invitá bo pues. Prepará bo kurason. Tur esnan kisas ku un tempu a bishá bo iglesia pa djadumingu meinta tambe, pero pa rasonnan diferente pa deskurashá, pa desanimá, pa pèrdè bo fe, pa pèrdè bo speransa. Bo tabata aktivo pero algu por a pasa òf por a desepshoná bo, hende por a kibrá bo, na iglesia kosnan a sosodé ku bo a disidí ku bo no ta bai mas. Señor ta yama bo un bia mas, Sigui mi. Ainda bo ta stima mi? Ainda bo ta stima mi? Ki invitá bo, Sigui mi. For di otro siman bo ta invitá pa join e movemento aki, e movemento sin barera, sin frontera, sin murayanan. Bo por yega i bo ta mas ku bo manera. Sin distinshon di rasa, koló, religion, denominashon, si bo no ta kere tambe bo ta mas ku wèlkòm pa te. Den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo obviamente. Tifta bo obviamente kompartí speransa, kompartí tambe mi ta bina bo meditashon matutinal obviamente despues e palabra di Dios obviamente aki. Dios bendishoná su palabra, sanshoná su palabra obviamente. Obviamente mi tin nabo den e parti di meditacional aki. Invita bo obviamente tur ta mirando, scuchando, comparti speransa. Bo por invita un hende scucha a traves di basilachel punto com. Si bo ta obviamente sirbi papia na bo tin un palabra sumamente bendiciona. Bo no kier perde obviamente mensahe di Señor. Den e prome parti ki tema Hala e baranka. Skucha kantika bendishoná ki despues lo bina bo, ta bina bo e meditashon. Hala mi baranka, Señor. Titulá bo e meinta, Hala e baranka. Señor mi tin mester di un milager. Poko milager awe mainta. Transforma mi bida y mi E ta kla pa un condicion, milager awe mainta, oh Dios. Dios. Masha tempo mi por mira luz di dia, nan ta por banda duro derando mi alegria, mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende bo bos, ora ku e baranka a ser moví, despues di kuater dia el a rebibí. Señor, no tin niun otro ku lo por hasié, ta bo tin e nomber di todo poder. Mi ta persistí pa un milager. Hala mi baranka, yama mi na mi nomber. Cambia mi historia, reviví tur mi soño. Oh, sí, Señor. Transforma mi vida. Hale baranka we mainta, Señor. Hasi milagro. Hasi milagro, Señor. Touch me, awor mesora. Toca nos un día más, we mainta, Señor. Yama mi na mi nomber. Yam'é na su nomber, we mainta. Reviva mi. Señor, mi tin mester di un milager. Bo tin mester di un Transforma milagro, mi we vida mainta. i mi Bo tin mester di un kondishon. milagro, we mainta. Mi ke invitá bo konosé un ruman, un Masha amigo. tempu mi por Un mira ser lus mester di di un dia. milagro, we Nan ta mainta. Yam'é. purbando duro, derando mi Yam'é. alegria. Mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende su bos, ora ku e baranka a ser moví. Despues di kuater dia el a rebibí. Señor, no tin niun otro ku lo por hasié. Ta bo tin e nomber di todo poder. Mi ta persistí pa un Oh Señor, hale baranka, we, bo di milagro, we mainta. Hale baranka, Dios. Yama mi na mi Yama mi na mi nomber. nomber, Señor. Cambia mi historia, reviví tur mi soño, transforma mi Oh, transforma mi vida. bida. Hasi milager, touch me, awor mesora. Yama mi na mi nomber, reviva mi. Abo ta duna bida, bo ta e forsa ku tin den mi. Abo ta Yu di Dios, ku ta alsa mi pa triunfá. Señor di tur kos den mi, i a kaba mi por skucha bo bos, ku ta alsa mi pa mi bida, e tur historia di poder. Hala mi baranka, yama mi na mi nomber, cambia mi historia, reviví tur mi soño, transforma mi bida. Hasi milager, touch me, awor mesora. Toka mi mesora, Señor. Yama mi na mi nomber. Hala mi baranka, Señor. Mi ke na bawe mente, mi te shimoti na levita persona pa we mente. E na mi un milagre. Bo konosé un ruman, un amigu, un ser stimá, un amigu. Ku tin mester di un milager den su bida. Bo konosé mente un ser humano ku bo ke mira transformá. Tin hende ku ta den un sirkunstansia bisa Señor, bo ke mira Dios intervení den un forma milagroso. Tin hende algu ku bo sa di dje ku mester di e palabra aki, mester di un milager. Mi ke invitá bo kompartí speransa den e momento aki. Por ta bo mama, bo ruman, mi sa ken e ta. Pero tin hende ku awe mester di un milager. I awe mi ke papia na dje, awe Señor ke papia na dje pasobra nos disi instrumento for di e tema Kita e Baranka. Kita e Baranka. E historia ta konosí, Maria i Marta, nan ruman hòmber Lázaro ta malu pa muri i nan ta manda yama Hesus. E amigunan di Hesus. Den kas dje mi rende Hesus tin krisis. Awe meinta mi sa ken mi bende bo sirkunstansha den krisis. E situashon ta delikado i hopi ferfelu. E sirkunstansia ta un milagro, mester di un milagro, Hesus mester intervení. I manera ta konosí, Hesus ta tarda kuater dia i ora e yega, Lázaro ya a muri. Maria i Marta ta sali bin afó na yoramentu. Hesus a wòrdu konmoví profundamente ora Maria bis'é, Si bo tabata t'ei, mi yu, mi ruman lo no a muri. Awe mi a interpreta ku hendenan kisas ku a pidi Dios un milager, pero ta parse ku ta lat. Hende ta wardando tempu riba Señor, pero Señor ta tardando òf a tarda komo si fuera demasiado. Depende ku hendenan ku awe meinta ta wardando riba Señor pa un kambio, e situashon ta birando pió. Ba manda bo ta resando na Dios, pidiendo Dios intervenshon, pero kada dia e hende ta bayendo mas atras. Ba bini pidiendo Dios p'e kasá ei, pa Dios por intervení, hasié bin bei, hòmber òf muher. Pero entre mas bo resa, mas bo manda yama, E ta birando mas grave. Un hende ka bin ta pidi Dios pa su finansa, pero e situashon ta birando kada dia pió. Un hende ku emoshonalmente ta sinti asina deprimí, down, den soledat. Pero entre mas bo tende palabra di Dios, mas profundo. E Bijbel ta bisa nos, historia ta konta ku e hòmber aki, final di kuenta, e amigu aki di Hesus. E kas aki di amigu di Hesus. Kaminda Hesus tabata bin, sinta, sintié kómodo, su amigunan ku tabata sostené. Final di kuenta, Lázaro ta muri. I ora Hesus yega, aparentemente ta lat riba tur oloshi. Ta lat riba tur oloshi ora e situashon ta parse òf e orashon ta humanamente kompletamente pèrdí. Ta pende ku hende awe mente ku ta sintié pèrdí. Un hende ku ta sinti bo tin tempu ta lucha bo no por sali for loke bo ta den i den desesperashon bo a bin ta give up. Ta piano ku hende ku awe meinta bo a bisa e situashon e kas ya ta para pa bai findishi bo no tin niun solushon mas. Ta piano ku hende awe meinta e yu a kai den e bisio kabe hendenan ku bo bisa e situashon ta pèrdí ruman dòkternan ya a baha kabes. Ya e karta pa nos subi 21 trapi tei kaba. Ora e situashon, ora bo pèrdè tur kos i tur kos ta pèrdí. Bo a bin ta pidi Hesus, pero den e petishon ei, miéntras bo ta pidi, miéntras bo ta resa, bo a pèrdè tur kos. Dado momento bèrdat, Maria ku Marta desepshoná, kisas asta rabiá, ta bisa, Señor, si bo tabata tei. Pero Hesus final di kuenta ta yega i den Lukas diesun 38 ora ei Hesus ta hasi loke niun no por a spera ku ta bai hasi. Awor mi ke pa bo sa e plan ke tin pa bo ta surpasá bo pensamentunan. E di bo pensamentunan no ta mi pensamentu, ni su kamindanan bo kamindanan. Bijbel bisa ora ei Hesus profundamente konvensí òf konmoví a yega na e tumba. Mi ke pa bo sabe meinta sirkunstanshanan den e yunan di Dios, e kreaturanan di Dios, Señor no tin goso den bo sufrimentu. Es mas, e ta wòrdu konmoví, e ta wòrdu toká, e por wòrdu toká, el a bin na tera, no? Bo sa dikon? Den e plan di salbashon, pa nos komprondé ku nos e por wòrdu toká, e por wòrdu toká ku e sintimentu, e por para den bo sapato. Ta p'esei bo ta resando na un ku ku por komprondé bo, ku por wòrdu tentá den tur kos manera nos por identifiká ku nos sufrimentu, e por identifiká ku nos lamento. I ora ei Hesus ta yega na e tumba. Tabata un kueba, tabatin un piedra na su entrada. Hesus ta bisa, Kita e piedra. Kita loke ta stroba e milager awe meinta. Kita e piedra. Oh, awe meinta e piedra ta pará entre Hesus i Lázaro. Awe meinta tin algu ta pará entre abo i bo milager. Tin algu pará entre abo i Hesus. Kiko ta strobando bo awe meinta di mira e milager di Señor? Hesus di kita e piedra. Ma Marta, ruman muhé di esun ku a muri, a bis'é, Señor, ya e mester ta hole kaba, hole malu kaba, pasobra e tin kuater dia morto. E tin kuater dia morto. Ora e kos ya ta hole. Kuater dia a pasa, e kurpa ya den estado di dekomposishon. Awemente mi sa ken bo ta, pero bo sirkunstansia ta hole. Ultimamente tin un hende ku, awemente tin un hende ku ya e matrimonio ei ta hole stinki. E no e relashon entre mayor i yu aki ta hole. E ta totalmente putrí. Wende ku awemente e konsepto di bo mes e ta hole, bo konsepto di bo mes ta malu, bo tin un mal konsepto di bo mes. Awemente tin un hende bo relashon ku Dios a muri un tempu bo ta tin bida. Pero awor manera yu pródigo bo ta den chiké di porko i ta hole lodo di porko. Awe mei bini hendenan ku ta sinti nan pèrdí, hendenan ku ta pensa ku e kos ta hole. Ya, bo nòmber a keda menshoná den koran, tur e ta papia di bo, bo no ta konta mas, bo tin un strafblad awe meinta. Hendenan, hendenan ku nan nòmber ta manchá. Oh, awe mainta min sa kiko ta hole den bo bida. Fija amor, por ta awe mainta Dios su finansa ta totalmente morto. Ya bo kas ta den e nomber dje kasnan ku ta bai findishi i no tin speran, banko ke tende mas. No tin niun plan mas, no tin niun alternativa. Bende hende ku awe mainta no tin alternativa mas, bo no tin salida mas. Bo finansa, bo ta den bankarota emoshonal awe meinta. Pero ku ban emoshonalmente bo no tin mas pa duna, bo wòrdu asina heridá. E kasá ta pidi bo ban drecha, pero ya bo no ta sinti nada mas p'e i bo tambe ta morto. Pero ku hende ku awe meinta, bo wòrdu asina tantu humiyá komo hende, bo no por sinti mas pa niun hende. Ora e situashon ta hole. Obviamente, ora bo wòrdu kitá for di trabou i e situashon ta hole i pa bo edat no tin speransa mas, unda ku bo yega, no, nos ke hendenan di 45 aña, te ku 45 aña, i bo ta riba 45 i bo sirkunstansha tambe ta hole, aparentemente bo no ta konta i e kos ta pasa, no tin speransa pa bo, pa bon ku bo ta, bo sa te te 65 bo tin di traha un penshun di behes, ora e situashon ta hole. Of ora bo meinta un hende den un sirkunstansha kaminda bo mes di bo pèrdí kompletamente. Bo tin bèrgwensa ora e kos ta hole. Pero e meinta ke bo sa, hende a keda leu for di e kueba ei. Pero Hesus no tin problema ku e graf ta hole awe meinta. Hesus no tin problema ku e meinta ku e sirkunstansia. Hende por a kore di bo, hende por rechasá bo, hende por a humiyá bo, hende por a stildá bo, stigmatisá bo, pero e meinta mi ke pa bo sa, pa Hesus ainda, asta den e kondishon aki, bo ta di balor. E tabata morto, pero ainda ta su amigu morto. Ta esun ku ta stima, pero morto. Awe mei twende ku spiritualmente bo a muri. Emoshonalmente bo no ta sinti nada mas. Twende ya palabra di Dios no ta bisa bo nada mas. Twende ku awe bo ta tende mi bo ta bisa Señor, ya e goso bo no tine mas, bo goso. Twende ku awe mei a dera su soñonan. Tur hende ku hende ka dera su vishon. Bo ta tin un tempu, un meta, bo ke ta un siervo di Señor, bo tin metanan pa bo kas, pa bo famia, pero awendia bo a give up riba tur kos, bo a entregá. Tin hende ku a dera su so i tin kuater dia, tin tempu kaba. Ruman, no papia mi dje kos ei mas, mi ta kla ku e historia ei. Pero e meinta Hesus ta yega kaminda ta hole. Hesus ta yega, tin bia nos ta pensa ku nos ta bon, Hesus no por yega kaminda nos ta aki. Sí, ora e yu pródigo a yega, e tata di el a el a bras'é holiendo chikié di porko. Awe mi hende kisa ene ka si bo doló ei tambe e kos ta si doló i e ta hole. Lag'é drenta awe mainta. Awe mi hende kisa bo erornan di pasado ta hole. Kisas tin bos ta kondená bo bisando bo ta hole. Awe mi hende mi no sa kiko ta holiendo den bo bida, kiko den kiko bo tin den graf ki badera kaba. Bo speransa awe mainta badera e kaba. Bo fe kisas bo a der'é kaba. Bo amor pa Dios bo a der'é kaba. Bo amor, mi sa ki bo a dera kaba bebenta, pero Hesus a yega awe ki bisa bo. E ta bisa nan e ora ei, Hesus ta bis'é, Mi ta bisa bo, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios. Si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios. Awe, e ora Hesus ta bisa, Kita e piedra, i lo bo mira e gloria di Dios. Bo repará den e kaso aki, despues Hesus a hasi milager, e ta yesa kara riba te ama Lázaro bin afó. Pero el a pidi e hendenan kita e piedra. Kita loke ta stroba bo meinta. Bo sa ke ta stroba nos di mira Dios su milager? Falta di fe. E ta p'esei, bo a repará fe semper a enserá un akshon, a, akshon di fe. Un akshon di fe. Si bo kere Dios awe meinta, si bo kere Dios awe meinta, Señor ta kla pa e milager. Ta fe, tin un akshon di fe. E muher tabatin un akshon di fe di yega. I mi ta bisa bo otro siman, den e nòmber di Hesus, bo akshon di fe ta di yega na e sentro aki, na e sentro aki di formashon i di evangelismo di bon notisia, i bo milager lo tuma lugá. Bo tin di yega. Kita tur opstákulo ku ta stroba bo di yega. Tin un akshon di fe, proponé, ma disidí, Señor, mi ta yega. I mi ta konvensí, Semana Santa lo ta bo siman di maravia, bo siman di milager, di kosnan nobo. Spesialmente tur di boso ku tur e simannan a bin ta hasi petishon di orashon, a bin ta roga Señor. E momento a yega pa e milager di mas grandi tuma biga, tuma lugá. Dios ta bo bida nobo. I ora nan kita, hala e baranka, e milager ta tuma lugá. Hesus ta bisa, Lázaro! Lázaro! En sacar na laira, Tata, mi ta gradisí bo. Di bisa, Lázaro, bin afó. I esun ku a muri a bin afó, ku su man i pianan lorá den paña di graf, i tabatin un lensu lorá rònt di su kara. Hesus a bis'é, Lòs'é, laga bai. Awe mainta, hala e baranka, kere Dios. Bisa, Señor, hala e baranka aki. Señor, mi ta kla pa kita loke ta stroba, pero awe mainta, hala mi baranka, Señor. Awe, kisas e baranka ta muchu grandi pa bo so hal'é. Nos ke yuda bo hal'é. Ken ke bisa realmente, Señor, kita e baranka aki i lanta mi. Awe ke bisa bo, hala mi baranka, hala e baranka. Kere Señor awe meinta. E milagro lo sosodé. Lo bo tende Lázaro bin afó. Mi ta pone pieza bunita aki pa bo. Pa awe meinta bo bisa, Señor, kisa baranka mucho grandi pa bo so hal'é. I awe meinta un ruman ta bai yuda bo hala e baranka aki. Ta bena abi number na un djis pa awe meinta. Un hende hala e baranka aki. Señor, mi tin mester di un milagro awe meinta. Ta mershon ku awe meinta bisa bo Lázaro bin afó. Transforma mi bida y mi condicion, Dios. Masha tempo mi por mira luz di dia, nan ta por banda duro derando mi alegria. Mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende bo bos, ora cu e baranca a ser moví, despues di cuater dia el a reviví. Señor no tin niun otro cu lo por hacié, ta bo tin e nomber di todo poder, mi ta persistí pa un milager. Hala mi baranca, yama mi na mi nomber, cambia mi historia, reviví tur mi soño, transforma mi bida, haci un milager, touch mi awor mesora, yama mi na mi nomber, reviva mi. Señor mi tin mester di un milager. Transforma mi bida y mi condicion, Dios. Masha tempo mi por mira luz di dia, nan ta purbando duro derando mi alegria, mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende su voz, ora cu e baranca a ser moví, despues di cuater dia el a reviví. Señor, no tin niun otro cu lo por hacié, abo tin e nomber di todo poder, mi ta persistí pa un milager. Ala mi baranca, yama mi na mi nomber, cambia mi historia, reviví tur mi soño, transforma mi bida, haci milager, touch mi awor mesora, yama mi na mi nomber, reviva mi. Abo ta duna bida, bo ta e forsa cu tin den mi. Abo ta e Yu di Dios, cu ta alsa mi pa triunfa. Señor di tur cos den mi, y a caba mi por scucha bo voz, cu ta alsa mi pa mi bida, e tur historia di poder. Obviamente, seguramente, tiene que bisa, Señor, jala mi arranca aquí. Quita lo que llamami na mi nombre, Dios. Si bo te sun paden, si bo te su, cora Lázaro mester a bisuende, jala e baranca, Señor. Yamami bin afó, Señor. Hala mi baranca pa mi por sali bin afó. Hasi milagro pa mi, oh Dios. Si awe mi ainda bo ta e persona ku sinti milagro, bisa, Señor, hala mi baranca. Mi ta belen e telefòn i bisa, Señor, hala mi baranca, Señor. Yamami bin afó. Lanta mi, oh Señor. Hasi milagro aki den mi, oh Dios. Si awe mi ainda bo ke bisa, Señor. Hasi milagro aki den mi bida. Mi ta beliña we mente dis un ratico asina aki pa algun persona ki bisa Señor hasi milagro den mi bida Señor bo ta pero bo tin mester di milagro we mente tin algo den bo cu a muri e number tres bia ocho sero dos sero sero we mente den studio lo ta live tres bia ocho sero dos sero sero Señor bo bisa Señor hala mi baranca hala ta loke ta stroba mi Señor Rebibá mi, o Dios. Tin gemeente bo a sinti ku práktikamente bo tin mester di un milagro pa bo biba bèk di nobo. Nos ta bai pone un djis aki rato e numbernan pa abra bo pantaya. Djis aki rato nos ta bai na bo e Dios maraviyoso gemeente. Señor, hala mi baranko, Dios, di bèrdat. Tin un gemeente ki bisa, Señor, Mi tambe, Señor, mi circunstancia ta hole, Dios. Ta unicamente un milager di bo, Dios. A bisa Señor, mi tin mester di un milager, hala mi baranco, Dios. Ruman, bon dia. Ruman, bon dia. Aló, bon dia. Hasi un milager, hala e baranca, mi mester un milager, un milager. Oh Dios, awe mainta, oh Dios, awe mainta, e ruman aki mester di un milager. Señor, bo sa ken e ta. Dios bendiciona bo awe mainta. Dios bendiciona mi ruman awe mainta. Ken mas? Bisa, Señor, awe mainta. Mi ke tende bo bos. Hala e baranka aki, oh Dios. Un hende mester hala e baranka pa bo. Hala e baranka, hala mi baranka ku e ta piniendo awe mainta. I hasi milager den mi, oh Dios. Rebiba mi awe mainta, oh Dios. Bo tambe awe mainta tin algu den bo a muri. Tin kosa den bo ku a muri. Rondó di ruman bon dia, felis mainta. Ruman bon dia awe mainta. Bon dia, Señor hala e baranka den mi bida mi ta yama danki for di awor aki. Oh Dios, mi ta alabá bo awe mainta, Señor hala e baranka aki tambe. Oh Dios, hasi milagro riba ruman aki awe mainta. Bo ta Dios ku no ta yega lat, oh Dios. Kisas humanamente awe mainta e kaso ta pèrdí, e kos ta hole, oh Dios. Pero pa bo no tin nada imposibel. Tur hende ku awe mainta ta parse lat riba orlogio humano. Pa Dios, pero Dios, ruman bon dia. Oh Dios, awe mainta, Señor, hale baranka aki, Señor. I ordené bin afó. Oh, e baranka ta wòrdu halá awe mainta. Dios, oh mi Dios, awe mainta. Obra e milager aki, oh Dios. Ken mas? Señor ta mirando. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, pastor. Mabel, mi pidi no pa hale baranka aki pa mi ruman. Oh Dios, solamente Señor, hopi hende ti entre nan y e milagro ta para un baranca, ti algo ta strobo Dios. Probablemente hala e baranca y lanta e hende ki bis'é bin afó, oh Dios. Oh awe mainta tin un accion di fe, mi ta bin invita bo otro siman. Bo ta keda invita bo, bo ta mainta ora baranca lo wordo hala den e siman, bo ta bi presencial. Oh, mende kema su Señor, hala e baranca aki, oh Dios. Lazaro a a ta teniendo e bos, hala e baranca, oh Dios, y ordena mi bin afo. Hala e baranca, rumannan. Ruman, bon dia, feliz mainta. Aló, bon dia. Aló, bon dia, mi ruman. Bon dia, pastor. Am ta pidi Dios hala e bar. Bon dia, pastor. Bon dia, mi ruman. Am ta pidi Dios hala e. Hala e baranka ki, oh Dios. Oh, loke ta, oh Dios, loke ta para entre e muher aki i e milager, Dios. Hal'é pa e por mira bo gloria. E di, si bo kere. Anto e baranka awe mei ta falta di fe, laga mi bisa asina, pero kere Dios awe mainta, e ta bai hasi esei pa su palabra. P'esei bo ta invitá pa eksperenshá e loke ta stroba nos di mira e gloria di Dios. E baranka tabata pará entre Hesus i e milager. Anto e di ku nan hala e baranka ta fe, kere Dios awe mainta, bisa Señor, hasi milager aki, o Dios. Ruman, felis mainta. Oh Dios, awe mainta, Señor, hala e baranka aki tambe, Señor. Oh, awe mainta, oh Dios. Lázaro no por a hala eso, Lázaro ta morto. Pero awe mainta, e fe, p'esei resa pa bo rumannan awe mainta. Señor, hala e baranka awe mainta. Kita loke ta pará, duna nan fe pa awe mainta kere bo, Dios. Ruman, bon dia, felis mainta. Mi kier a pidi Dios pa el a baranca den den famia Sommer. Oh Dios awemente bo tin poder pa haci un milagro awemente Señor. Bo tin un circunstancia awemente ta parse perdi for di punto di bista e cos ta hole Dios. Tin ora cu awemente e ta hole. Bo nomber, bo reputacion, bo dignidad, bo sentido di balor propio ta morto, bo soñonan ta morto. Kico den bo a muri te ta hole. Pero awe si bisa bo mi te Dios cu por restaura bo Mi por trece bo bek ruman. Oyente bon dia felizmente. Aham ta pidi Señor pa hala e baranka di Oh su Dios. bida. Oh Dios awemente Señor bo sa kita para entre e y su milagro kita duda Señor nos a reprende tur baranka awemente Señor y abo bin aden duna bida nobo awemente tin un na punto su finansa oh Dios ya ta dera. Su casa ta punda bai findisho Dios. Tin un desempleá ku ya tin dianan a solisitá i no tin speransa mas, o Dios. Unda ke bai nan ta keda ke hende yòn, pero bo ta Dios ku no tin nada imposibel pa bo. Hala baranka ki, o Dios. Ruman, bon dia, felis meinta. Felis meinta, mi ruman. Si, bo ta bo ta live awe meinta. bendiciona Pastor Ash. Awe mi ta pidi Señor den nomber di Jesus, no den mi no den mi nomber, pero den nomber di Jesus, ale baranca ki pa mi Oh den nomber di Dios. Cristo Jesus. Oh Señor, bo ta Dios. No tin nada imposibel pa bo. Awe mainta, Señor, loke ta strobando pa hende cana den bida nobo. Loke ta los nan awe mainta, oh Dios, bo di los nan laga nan bai. Tata, danki pa e milagro ku ta siendo awe mainta. Mi ta invita boso pa otro siman bo ta por eksperensha den bibu den e mainta di alabansa. Keda pendiente pa bo invitashon pa otro siman pa mitad di dies. Bo ta bai ta, bo tin invitashon pa bo ta presente en bibu serka e sala nobo nobo akinan den un bida nobo den e nòmber di Hesus. Hala su baranka oe. Ken mas bisa Señor hala e baranka aki o Dios. Hala e baranka aki i permiti mi mira pa e milagro tuma luga o Dios. Abo tin e nomber di todo poder. Mi ta persisti pa un milager. Hala mi baranka. Ken bo sinceramente hal'é, o Dios? Porque den nos bisa bo di Lázaro. Awe ke menshoná bo nòmber, bisa bo bin afó. Awe ke bisa bo tur kos no ta pèrdí. E ke bisa bo awe mente, mi ta kla pa transformá bo bida, mi ta kla pa lòs bo. Hasi loke ta imposibel, loke hende a bisa. Hende por ta tratá bo manera kos putrí, hende por ta desviá, pero ami, pa mi ainda bo tin balor. Bo por ta den chiké di porko, ainda bo ta hopi, pero pasobra kami, mi por hasi diferensha den bo bida. Mi tuma tres yamada mas pa despues na e palabra di Dios sabe mainta. Tuma tres yamada, hende ki bisa ku tin mester di un milager divino. Mi tuma tres hende ku awe mester bisa, Señor, tin tres hende mas ku ta bai yama awe mainta. Live, e yamada ta unikamente live awe mainta, tres bia ocho, sero dos sero sero. Ku bisa, Señor, awe mainta mi soñonan ta derá. Unikamente bo bo tabata soña, bo tin deseo di biba, pero awe bo sirkunstansha ta ku ya e kos ta hole. Ya tin dianan a pasa, ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, felis mainta, pastor. Dios Mi quier a bendiciona. pidi pastor pa yuda mi pa oracion pa a kiranca e baranca, kita e Oh, baranca, si Señor. y pone mi bista bek y haci mi fe grandi den Dios. Oh Dios, awe mainta, Señor. Tin algu pará entre ruman aki i su milagro e mainta. E baranka ta representá kosnan ku ta stroba nos fe den Dios. Hasi e pabemento, Dios. Sabe ta un mainta ku Señor ta bai hasi algu nobo. Ruman, Dios bendishoná bo. Felis mainta. Dios bendishoná ti, Pastor Aigel. Bon dia, mi Mi tambe ruman. ke pa e Dios bibu, poderoso Kita e baranka Oh, ku sí, ta Señor. stroba mi pa bai dilanti. Oh, sí, Señor. Bo ta Dios. No tin nada imposibel pa bo, Dios. No tin nada imposibel, oh Dios. Anke por ta kuater dia, pero pa bo no ta eksistí lat, oh Dios. Riba holoshi humano tabata lat. Pero pa bo holoshi, Señor, bo ta e Dios di lo imposibel. Akaso tin algu imposibel pa Dios? Ruman, bon dia. Felis meinta. Bon dia, mi ta pidi Señor pa kita e baranka for di mi bida ku nan ta buska mi matrimonio pa kibra pa hala mi yunan serka di dje. Oh Dios, sabe mente kisas e matrimonio aki tambe Señor, kisas e matrimonio aki tambe Dios ta derá. Sa masha dia no tin goso, no tin bida mas den e matrimonio. Mi ta rosa pa tur matrimonio kaminda bida a kaba, goso a kaba, komprondementu a kaba, e matrimonio ta hole. Kisa e ta eiden e ta hole, pafó he ta kere un kos, pero pa, pero pa, pero paden e ta hole. Pero menta, bo ta den presensia esun ku por kambia tur sirkunstansia, ku por hasi un milager, ku por hasi bo stima bèk, ku por duna bida nobo bèk. Un milager tin di tuma lugar i keda pendiente pa bo siman di milager. Kuminsando otro siman ta un siman di milager. Mi ke pa bo sa, pasobra pa medio di su heridanan lo bo ta kompleto i saná den e siman di maravia ku ta na kaminda. Ruman bon dia, felis meinta. Dios benshoná bo tambe awe meinta, mi ruman. Oh, si Señor. E momento e baranku di wòrdu kaba tur ki bai a tende mi kaminda. Oh, si, Señor. Oh, Dios, ale baranka aki tambe obviamente. Loke ta strobando Dios pa e milager tuma lugá. Pasobra ta falta di fe. Anto fe ta un akshon. P'esei mi ta bin invitá bo for di awor. Reservá otro siman pa bo tei presente kinanan. Na Radio Delta, skucha bon, na Radio Delta kina nos lo ta den un ministerio, den un milager. Lo bo ta presente den e sala aki di milager. E tempo di milager aki, bo siman di milager a yega. Pa tempo di mas grandi Dios una bida nobo. Bida nobo. Ese ta e milager di mas grandi ku Dios por duna un hende bida nobo. Oh Señor. Bo ta kla pa e milager? Bo ta kla pa e milager mi meinta? Dios bendiciona. Tin dos hende mas. Mi a bisa tres pero tin dos hende mas ku mi ta bin invita. Señor no tin niun otro ku lo por hasié, ta bo tin e nomber di todo poder. Mi ta persistí den pa un un milager. Persistí den milager we meinta. Bo e numero ku pa bo bolbe yama. Hala mi baranka. Ruman bon dia, felis meinta. Felis meinta. Ok. Mi ta pidi Señor hala e baranka for mi. Oh Dios, awe meinta, Señor sa ken bo ta. Tata, awe meinta, hala e bira, e bila, e baranka aki i duna bida nobo, Dios. Hasi e milagro awe meinta, oh Dios, den e homber aki tambe. Pa bo nomber keda glorificao, Dios. Ken mas sabe mens di milager den bo bida, den bo finansa, den bo salud, pa den bo relashon ku Dios. Bo ke siona bo bida nobo. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, pastor. Pastor, mi ta pidi dame pa Señor Jesus kita e baranka te den mi kaminda. Oh, si, Señor. Señor, bo konosé e dama aki tambe awe meinta, Señor. Hopi ta wardando, Dios, riba bo. Oh, Señor, awe meinta, ora abo papia na morto, hasta morto tende bo bos awe meinta. Papia, Señor, bo pueblo ta tende. Mi ta prepara mi palabra awe meinta. Mi ta pidi duna bo e palabra di Dios riba meinta aki. Ta basi invitashon aba e meinta den un forma partikular. Poko poko pero sigur, nos a yega na e fecha di evento di mas históriko, pero ku te awe por transformá bo bida. E tempu speshal a yega. E siman mayó a yega. E siman di milager ta yegando. E siman ku Dios a mustra su amor na humanidat, mandando su úniko Yu pa muri na e krus pa salba hende. Evento di mas historia pero ku te awe por transformá bo yega. E siman a yega. E seizun a yega. E tempu bendishoná a yega. Un biaha mas e aña aki, e Yu di Dios ta wòrdu halsá riba e krus. I ken ku mira na dje den e siman aki meskos ku a wòrdu halsá. O kolebra bo ta pika hendenan bo ta muri, malesa, tristesa i doló. Pero Moises tabata wòrdu ordená pa ku e staka halsa e kolebra, i ken ku mira na e kolebra tabata wòrdu transformá. E siman mayó a yega, nos para ketu rekordá Hesus na e krus. Kada mainta i kada nochi segun nos halsa Hesus na e krus. I bo hinsa kara mira na dje komo Salbador di humanidat, mi ke bisa bo, i aseptá loke a pasa ei pa medio di fe. Kere Hesus, asept'é komo Salbador. Kada dia lo tin milagernan. Lo tin sanashon, lo tin restaurashon, lo tin bida nobo, lo tin famianan restaurá, lo tin finansa restaurá, lo tin salud restaurá, lo tin salbashon, lo tin milagernan, lo tin kosnan ekstraordinario ora Hesus wòrdu alsá. Ora e siman bendishoná lo kuminsá otro siman. Djasabra dia nuebe, kuminsando djasabra dia nuebe, pa mainta mitar di dies, for di mitar di nuebe. Le ta kuminsá atraves di radio i plataformanan i pa mitar di dies meinta bo ta invitá tur esnan ku tur siman a bin ta skucha, a bin ta tende e tur esnan ku fada dje ministerio aki virtual bo a bin ta tende awor e iglesia habrí pa tur hende bashando bou tur barera di denominashon, religion ta invitá bo pa djasabra meinta aki ora di mitar di dies nos duna inisio. I siguiendo djadumingu mainta mitar di dies otro siman. Pasobra e siman santu ta kuminsá, bo tambe ta kumins'é ku nos den e sala di milager, den e sala di maravia aki. Kosnan grandi ta bai pasa, nunka visto, bo milager, bo salbashon, bo restaurashon. E tema pa e siman pa e aña aki, Pa medio di su heridanan bo ta kompleto i saná. Pa medio di su heridanan bo finansa lo ta kompleto, bo salud lo ta kompleto, bo yu lo ta kompleto, bo goso lo ta kompleto, bo pas lo ta kompleto, bo salud lo ta kompleto, bo salbashon lo ta garantisá den Hesus. Bo salbashon den nomber di Hesus. Bo ta kla? Mi sa di bo, ami ta kla. Mi ta kla pa impartí speransa e Palabra di Dios ku lo bai. Mi ta invitá bo siguramente pa fin di siman ku ta bini bo registrá. Pasobra un bia mas nos ta bai invitá hendenan ku ku ke duna Señor nan bida, hendenan ku bin ta skucha tur e tempu. Nos ta bai invitá invitadonan, personanan ku ainda no entregá nan bida na Kristu Hesus, pero e eksperenshá e siman di maravia aki. Ta bai ta poderoso, ta bai ta maravioso. Den e nòmber di Hesus, o Lamchi di Dios. El ta transmití tambe virtual, bo por siguié virtual tambe. Oh Señor Jesus, no tin e grupo ku lo siguié en persona i esnan virtual. Vamos, amor, stia libranos. Oh Lamchi Dios ku ta piká den mundu, salba nos. Dios bendishoná bo. Sigurá bo mes ku durante siman tambe di nos página di Facebook. Bo bai nos página di Facebook ta bisa tambe bo ke reservá bo lugá. Dios bendishoná bo. Bo ta sumamente bendishoná. Bo ta sumamente bendishoná. Tur esnan ku a yama durante henter e simannan aki, nos nos intersesor lo yama bo, konfirmá bo sitio, bo lugá. Tambe ta sumamente bendishoná aki. Asientonan ta limitá. Pero nos lo tin mas dia djasabra meinta, djadumingu meinta. Oh, ora nos lo tin e meinta di resurekshon ta mitad di dies, ta un meinta sumamente, un meinta di resurekshon. Kosnan grandi lo pasa, mi ke bisa bo. Lamchi di Dios, di Dios, Señor Jesús. Derama pa nos, nos salvó, líbranos. Dios bendiciona bo awe mainta. Mi ta invita bo awor prepara bo curason pa e palabra di Dios awe mainta. E mensahe djawe mainta e siervo di Señor aki a presente siman pasa djasabra. Unda mi Dios ta? Ta tantísimo, tantísimo personanan a komentá e mensahe i a wòrdu bendishoná kuné. Bo sa ora bo ta resa i bo ta puntra unda Dios ta, tin hende awe kasa stòp di kere pasobra nan por haña Dios den e momento di mas krísis. Bo sa unda Dios ta ora bo a bin ta resa i bo ta resa i kos ta bira pia? Unda Dios ta ora lágrimanan bo ta drama su dilanti i e ta parse insensibel? Unda Dios ta ora e situashon ta kompliká i bo a deskurashá, bo a desanimá? Awe e mensahe aki, bo sa palabra di Dios ta bisa, Mi ta papia un bia, boso ta tende dos biaha. Awe mei mi ke bo wòrdu bendishoná si bo a tende, bolbe tende. Pero tin hopi persona ku awe mente mensahe aki lo trese speransa, lo hasi nan konfia, nan ka rabiá ku Dios, bo sa. Tin nan ka stòp di tende, stòp di bai iglesia pasobra den e momento di mas skur, di mas kompliká, Señor a parse pa ta insensibel na nan gritu. Pero awe ke bisa bo e mensahe aki, bo ta komprende unda Dios ta den e momento di mas kompliká di bo bida. Den e momento aki mi ta invitá un tur ku ta mirando i tendiendo, mi ke pa bo e mainta den e momento aki bo kompartí speransa. Bai na bo página, bo telefòn, bo iPad, bo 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 whatever ku bo tin awe mainta. Piensa un hende si por skucha 92.7 FM radio, e por bai basilachel punto com tambe por siguié. Pero bo por compra a traves di página di Facebook, YouTube tambe, share awe mainta den momento aki. Den momento aki share speransa, e mensahe ta sumamente poderoso. I el a transforma bida, el a hasiende kere bek den Dios, el a hasiende komprende Dios su kaminda i awe ta alaba Dios. Ke ta bendishoná ku e tema importante aki. Dios bendishoná bo awe meinta. Su bo ta hasi plan bo tambe t'ei. God bless you. Papia Señor, bo yunan ta tende. Aleluya, aleluya. Mi ke invita bo di bèrdat awe mente, Señor kier papia. Señor, mi ta riba un assignment awe mainta. Mi ta riba un enkargo divino pa presenta palabra di Dios. Nos a prepará pa na bo tur e numbernan awe meinta pa bo sigui yama i e Palabra di Dios. Miéntras abo ta bezig ta share awe meinta speransa, nos a bini na bo e numbernan eksakto pa awe meinta, paso awe hende lo hala e baranka. E ruman lo hala e baranka di orashon awe meinta. Hesus lo pronunsiá, Bin afó, lòs e. Mi bida i mi kondishon, Dios. Masha tempu mi por mira lus di dia, nan ta purbando duru derando mi alegria, mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende bo bos, ora cu e baranca ser movi, despues di cuater dia el a revivi. Señor no tin niun otro cu lo por hacié, ta bo tin e nomber di todo poder, mi ta persisti pa un milager. Hala mi baranca, yama mi na mi nomber, cambia mi historia. Awe meinta abo di persona aki. Abo di persona kaminda ba dera bo soñonan. Dokter ba kabes bisa no por hasi mas nada pa bo. Bo matrimonio ta morto. Bo goso ta morto. Bo soñonan a muri. Bo ta na bida pero bo ta sinti no tin bida mas. Bo finansa ta bankarota. Emoshonalmente awemente bo no tin pa duna mas. Bo no por stima mas of awemente esun bo pareha a muri pa loke ta su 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 amor. Pero ku awemente literalmente bo ser stima a fayesé i bo sa konsigi dilanti. Pero tin ku awemente ya bo ta un momento ku ku bo tin loke mundu ke por duna pero bo tin un bashí. Tin wende ku a mester di un milager selestial. Awor Hesus ta bisa Lázaro bin afó. Pero di ku e hendenan kita e baranka. Anto e baranka ta e akshon di fe. I awe mente bo akshon di fe pa Señor ordena e milager ta e ruman ta bel e baranka awe mente pa bo. Yama e dos tumbanan aki awe mente. E dos tumbanan aki ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. E dos tumbanan aki awe mente. Mi ta invita tur persona ku a identifiká ku e historia aki. Sa bo nomber, bo reputacion ya ta hole. Hende ta papia con cu ta di, of bo mes, un ta gusta bo mes mas. Oh, bo speransa a wordo derá, loke bo ta stima a wordo derá, loke di balor pa bo a wordo derá, bo, bo seguridad ta derá. Awe mainta e ruman ke hala bo baranca. E ke hala e baranca pa Jesus pronuncia awe mainta, Bin afó, los bo si bo hende nobo. Anto bo repará pa e di, Kere i lo bo mira e gloria di Dios. Awe mainta kere Dios. Purba i smak i sa ku Dios ta bon. Skibi e dos numbernan aki un bia mas, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuentra. Bintiun sinkuenta. Miéntras awor e palabra di Dios, Unda mi Dios ta? No duda pa yama e meinta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Kompartí e mensahe djawe meinta bo tin un bendishon sigur. Señor ke ministrá na bo e meinta pa presentá assignment a papia. Aleluya. Mi ke invitá bo di bèrdat awe mente, Señor kier papia. Señor, mi ta riba un assignment awe mainta. Mi ta riba un enkargo divino pa presentá palabra di Dios. Señor ke ministrá na bo awe mainta. Pero bo tin un amigu, un ruman, un konosí, un ser stimá ku awe Dios ke revelá su mes na dje. I abo debe ta e instrumento den e man di Dios pa Señor revelá su mes na hende. Mi ta invitá un i tur ku ta mira wei meinta, un i tur ku ta mira. Tuma e minuut aki, bai na bo telefòn, bo radio, bo iPad, bo iPhone, bo selular, loke sea, den bo computer wei meinta, i share e página Iglesia Ora di Poder òf Radio Delta òf YouTube Ora di Poder Radio Delta 97 FM pasobra Señor kier papia wei meinta. I palabra di Dios no ta bolbe bek serka Dios bashí sin kumpli e propósito pa kual Dios a mand'é. E tin un palabra ku lo fortifiká bo, ku lo lantá bo wei meinta. Den e nòmber di Hesus mi ke invitá bo wei meinta. E mandato no ta di mi. Hesus a bisa, Bai den hentur e mundu i hasi tur nashon disípulo, hasi nan siguidó di mi. E palabra di Dios ta poderoso. Ku Dios bendishoná bo e meinta. Ku Señor inspirá bo e meinta. Ku palabra di Dios lantá bo e meinta. Den e nòmber di Hesus. Eterno Señor, e momento aki, ata mi den bo man, Señor. Usa mi komo instrumento e meinta. I permití speransa ku tin den Cristo Hesus keda impartí. Mi ta alabá bo loke ta bay hasi den e nomber di Hesus. Danki Señor pa e palabra. Aleluya. Aleluya. Comparti speransa, share e pagina, share radio e meinta. Amen. Aleluya. Papia Señor, nos a kla pa tende di bo awe mainta. Oh, bo por sigui yama e numbernan di orashon pa bo petishon. Nos a resa na final. Pero ta momento pa Señor papia. Aleluya. Pe minitnan ku ta sigui mi ke papia ku bo awe mainta di e tema Unda Dios ta? Unda Dios ta ora mi tin doló? Unda Dios ta ora mi ta sufri i mi no ta mira salida i mi no por komprondé? Unda Dios ta ku mi tin Beibel den un man? Aki banda tur e promesanan di Dios lo mi ta ku bo. Bo pan i bo awa ta sigurá. Ami ta bo Dios sanador. Ku amor eterno mi a stima bo. Lo mi supli tur bo nesesidatnan segun mi rikesa den gloria. Bo ta bendishoná. O, loke mi a primintí bo lo mi no kumpli, lo mi no faya ku bo. Ora bo tin Beibel den un man, un banda ki banda, ku tur e promesanan di Dios, lo mi ta ku bo dor dje awanan. Lo mi no faya bo. Ningun tentashon lo bira pa bo. Pero bo ta wak bo sirkunstansia i e ta totalmente diferente. Bo ta puntra, Unda Dios ta? Unda e promesa di Dios ta? Unda loke Dios a bisa ta den mi bida na e momentonan aki? P'esei awe mes yo ke papia na bo i bisa bo unda Dios ta. Ora bo ta hasta pregunta di unda Dios ta. Den simannan ku a pasa aki, hopi di personanan ku a yama tur djasabra, djadumingu meinta, pidiendo Dios orashon, pidiendo Dios diferente petishonnan. I un di esnan ku siguramente a destaká ta e kantidat di hendenan enfermo pidiendo Dios sanashon total, pidiendo Dios pa sana, pa restourá, i nos a yama pidi Dios orashon. Kiko bo ta hasi ora bo a resa ku tur sinseridat? Bo a roga na Dios pa un ser stimá. Anto den e orashonnan ku bo a hasi aki ta tin un persona, un ser di bo ku tabatin kanser. Anto nos a pidi Dios i ba resa, bo mes a pidi Dios i bo a bisa rumannan, Yuda mi resa. Ba yama e ruman a bini di akuerdo ku bo, el a hasi orashon ku bo. Pa e ser stimá, e yu aki, e hóben aki ku un leukemia ku bo a hasi orashon p'e, Señor san'é. E ruman ta hasi orashon ku bo. I e ta bisa bo, Nos ta ban den un kadena di orashon. Mi ta yama den un batayon, un batayon di guereronan di orashon pa yuda mi hasi orashon p'e kaso aki. I banda dje esei, nos ta bin aki den i den e kaha di orashon e kaso ta wòrdu depositá i nos tur ta konfia Dios su promesa, Ami ta bo Dios, bo sanador. Pero nos ta resa, nos ta resa i nos ta resa, pero segun dia ta bai, nos kere un update di kon kosnan ta bai. E ruman ta informá nos, e situashon ta birando pió. Miéntras mas orashon, e situashon ta bira pió. Kiko bo ta hasi? Ki kontesta bo tin ora entre mas bo resa, mas bo ta pidiendo Dios bin aden, e situashon ta birando pió i bo ta puntra, Unda Dios ta? I ta bai asina leu ku e situashon a bira pió i nan ta bisa mester hasi un operashon. Nos ta resa e ora ei pa e operashon pasobra nos ke pa kos ta mai bon. I e operashon ta tuma lugá, tin orashon e anochi ei, e mainta ei. I segun nan ta drenta e kuarto di orashon nos ta pidi rumannan tene nos den orashon segun e ruman ta drenta e kuarto di operashon pa e operashon ei di e kanser aki. I ora nan habri e orashon, e, e, e operashon, en bes di dura dos ora, ta dura apenas un mei ora, pasobra ora nan habri, ta deskubrí ku e kanser a plama tur kaminda i no tin speransa mas. I únikamente un milager. Kiko bo ta hasi ora nos resa i bo pidi Dios awor? Únikamente nan ta habri i sera únikamente un milager por salba e persona aki. E ora ei nos ta bisa Dios tin e último palabra. Dios ta Dios i nos ta ban den orashon awor pa e milager. Dòkter a bisa un por hasi nada mas. Nan a dal kos sera, nan a kose bèk i a bisa awor únikamente un milager. E ora ei nos ta ban resa pa e milager. Ma segun nos ta resa pa milager, resa pa milager, nos ta mira kon poko poko den un par di dia e ruman ta bai atras i apenas dos siman despues e ta muri. Unda Dios tabata? Unda e promesa di Dios tabata? Un predicador di evangelio, un homber di Dios ta predica evangelio, e ta roga Señor, mi ke biba pa predica evangelio, mi ke biba Señor pa mi hiba almanan na bo. Un predicador, e ta riba caminda, e ta bai predica na un distancia leu, e ta bai predica y almanan ta bin na Señor. Almanan ta bin na Señor, ta bai distansha leu, un un predicador dje palabra di Dios. Riba caminda, biniendo bek, e cu otro colega predicador dje evangelio ta bin bek. Y riba caminda, biniendo cas bek, despues di haci trabou di Señor, nan ta riba caminda. Un dump truck conduci pa un homber fuma ta desvia for di caminda y ta bots frontal kontra e predikador, e hòmbernan aki di Dios, i tur dos ta muri instantáneamente. E momento di dera ta yega, i un kasá biuda awor, i un yu ta roga na e kas ei, ta roga e ora ei na e kaha ei. Dios, unda bo tabata ta? Si papai, si papi no a bai predica e bo bo palabra, le ta na bida meme. Ki contesta bo tin p'e muche? Unda Dios tabata ta? En por manda un angel, mi ke men, a desvia e dump truck ei. En por a permiti ku e dump truck un ta cuestion di secondo, un secondo so diferente, e dump truck alcansa un otro bandido, pero ta alcansa e Yu di Dios. Kiko bo ta hasi ora bo no tin contesta? Bo no por comprende Dios i e cos ta conflictivo. I bo no ta comp, kiko bo ta hasi? Ki contesta bo tin? Di unda bo ta fe i fortalesa pa sigui resa? Pa sigui kanta alabansa, pa sigui bisa Dios ta bon, Dios ta maravioso, ora kosnan no ta sali i bo no por komprondé Dios i bo den frustrashon. Un famia ta hasi petishon di orashon, Señor, bendishoná e matrimonio aki. Bo sa den bo kurason ta Dios a uni uni bosnan. Boso tin añanan huntu, pero de repente tin problema den e famia, tin tròbel den e famia, un tersero ta drenta den e relashon i ta kosando problema den e kas aki. Tin un situashon di krísis den e famia. I, pero di otro banda, boso ta kreyente. Boso ta kreyente, boso sa ku Señor tin por duna poder pa nos vense tentashon. I boso ta bai, boso kuminsá resa pone kaso aki dilanti Señor. Bo ta kuminsá resa ku e kabayero òf resa ku e dama ei ta hasi orashon. Boso ta bini huntu pa kuminsá hasi orashon. I segun boso ta resa, Señor a bisa boso buska konseheria. I boso ta skohe pa bai serka un konsehero kristian. Ku banda di duna bo konsehonan di kon biba, kon resolvé konflikto, deal ku e asuntu aki, na final ta pone man riba boso i ta hasi orashon ku boso pidiendo bosnan ku Dios bendishoná bosnan, ku Dios warda bosnan. I bo ta resa, e ta resa ku bosnan, e ta hasi orashon, e ta presentá boso kaso dilanti di Señor, e ta un konsehero spiritual. Pero no ta pasa dos of tres siman, bo tin un karta di abogado bisando bo presentá na korte tal dia pasobra kompai of komai di ku bo min ta sinti nèt nèt nada mas pa bo. Mi no sa ki a pasa pero mi amor a fria. Kiko bo ta hasi ora bo a presentá e kaso na Dios? Ki bo ta hasi den un situashon familiar? Bo tin problema finansiero. Bo a bin ta resa Dios pa un trabou. Bo ta kla pa kualkier trabou. Bo ta ki, bo a bisa Señor tambe, bo ta bisa boluntat di Dios. E di, bo di mi ta kla pa kualkier trabou. Si ta mi mi limpia e lugá, mi ta limpia. Anke mi tin título te aya, mi ta limpia pasobra mi sa ku Dios a bisa mi, lo e proveé pa mi. I mi ta sirbi Dios ku por kohe mi for di e persona ku ta limpia ei, hiba mi te ariba di e posishon mas haltu den e empresa ei. Pero bo ta bai, bo ta solisitá, bo ta papia, nan ta skucha bo, tende bo, bo ta bai, pero despues djei nada mas, ketu, dato. Un siman ta pasa, dos siman ta pasa, bo a bai beinti solisitut, bo a manda beinti karta, bintisinku karta, kualkier trabou, bo no tin orguyo mas. Pero nada di kontesta. Kiko bo ta bisa ora kos ta sosodé asta aki? Huntu ku esei, pa bo di malu, bo outo ta kibra. Bo ta lanta meinta awa den bo kas. Fishidèl tambe a daña. E outo dje kasá ta kibra i bo ta lanta meinta wak den bo garashi pa bo sali di no importa kiko pasa mi ta bai kualke kaminda ku mi tin trabou awe mi ta yega bisita mi ke traha pion mes ora bo lanta meinta bo kachipin tampoko ntei nan a hòrta nan a hòrta bo pikanto kiko bo ta hasi ora parse ku Dios mes ta kontra bo bo ta resa tur kos ta kontrario tur bientu ta kontrario. I tin biaha bo pensa, Asta bo no ta tantu mala suerte mi tin. Ora bini ta kontrario. Pasobra e disipelnan mes un biaha di Hesus, den un momentu ora tabata asina kontrario, nan ta spiritu. I bo kiko tin riba mi anto? I mi ta magina mi algun hende asta a solisita bai otro kaminda pa tende ki tin riba nan. Kos tan kontrario. Bo ta resa pa e yu ei. Señor, hiba e riba bon kaminda. Bo ta mira e yu, bo no ta gusta su amistad esnan. Bo ta mira nan ku ta hóbennan ku lo hiba bo yu den perdishon. Bo ta resa, bo ta papia ku e yu aki. Bo ta konsagr'é na Señor. Fe chikitu bo a dedik'é na Señor. El a bai iglesia ku sinku aña ya e tabata para dilanti kanta den e koro di muchanan den Sabbatschool òf Zondagschool. E tabata hasi diferente kos. Pero awe e yu e ta perdiendo e caminda. Entre mas bo reza, mama stop di rap den mi cabes. Kiko bo ta haci ora Señor a priminti bo lanta e mucha riba e caminda ke mester bai y ni ora e ta grandi lo e no aparta y ba lant'e, ba dedica anochi na lanta, ba reza p'e, ba consagra na Señor. Pero bo yu ta hasiendo kosnan ki di muchanan ku no bai kas di Dios no ta hasi. Kiko bo ta hasi ora bientunan bòltu i bo ta puntra, Señor, unda bo promesa ke? I entre mas bo resa, pió e yu ta bir. Mama, bo ke stòp di kansa bo kabes ku mi, stòp di resa. Kiko bo ta hasi ora bo no por kumpu? Bo ta munda, Unda Dios ta? Señor, unda e promesa aki ta? E yu enfermo aki, yu ku a perde kaminda aki, bo no a primintí mi, o Dios, ku yu no ta e rikesa di un mayor? Yahweh ta da doló i tristesa. Kiko bo ta hasi ora bida dal e bueltanan aki i bo no kontesta p'e? Awe mainta ta biendo ku hende kisas batayando un tentashon, un piká, un debilidat, un rasgo di karakter, un adikshon, un komportashon ku bo no kier. I meskos ku apòstel Pablo den Romanos shete bo a bin ta roga Señor, Señor, mi no ta komprondé, den mi tin un bataya. Pasobra di un banda mi ke hasi bo boluntat, mi kier sirbi bo, Señor, m'a entregá mi bida na bo, mi no ke faya ku bo, Dios, mi ke gana stret den bo kaminda, mi no kier ta e hòmber, e muher bruto òf infiel òf loke sea aki, Señor, mi ke bo kambia mi. Pero entre mas bo resa, entre mas bo propone pa hasi boluntat di Dios, entre mas bo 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 hasi tur esfuerso, lanta mente tempran pa hasi orashon, mèrdia bo ta resa, ey bo a kuminsá bai iglesia mas intenso ku nunka, bo a kuminsá lesa bo Beibel den dia, e un fin bo ta hasiendo mas i mas kos, pero entre mas bo resa, e tentashon ta bira mas i mas intenso. Kiko bo ta hasi Ora entre mas bo buska Dios, mas bo yama riba dje, e debilidat, e kos ta bira mas fuerte den bo, bo ta sklama, Ken lo libra mi di e bisio aki? I entre mas bo resa, mas deseo malu, entre mas bo resa, mas kontratiempo. Komo resultado, e meinta, mi ta maginá mi hende ku pasa sirkunstansha manera esakinan ta terminá puntrando Dios, Unda Dios ta? Mi por ta piensa e mente ku un persona ta bisa esaki ta mi kaso e meinta, un kaso ku bo a pasa den den pasado i bo a terminá desepshoná ku Dios, bo a terminá frustrá ku Dios i tin hende awe mente kisa bo ta asta rabiá ku Dios. Entretanto ya bo a stòp di resa, entretanto bo a stòp di skucha, kisa bo a bisa asta e ora di poder mi no ta skucha mas, rumannan pasobra entre mas mi resa nada no ta kambia, mi ke invitá bo awe mente no stòp di skucha. Pero bo a stòp di resa, bo a kuminsá pèrdè bo fe. E konfiansa den Dios bo a kuminsá pèrdè. Ora bo a mira, bo a pidi Dios, bo sa bo a roga Dios tur tur manera i Dios no a kontestá bo. Bo a bai iglesia, ruman ta bisa bo si, sigui resa ruman, pero entre mas bo resa, pió kos ta bira. Mi ta maginá mi un ke deskurashá. Wende ku a bin asina tantu kos un tras di otro, ku bo a bisa un yamada mas lo mi pèrdè mi kabes. I tin un momento e kos asina tantu bo a kuminsá pensa asta, Djon sa ta kos malu nan a hasi pa mi. Orashon no a funshoná. I bo a tende tin un maestro tal i tal i tal i tal aya banda. Bo a tende aya banda tin un madam ku si bo bai e por lesa karta bisa bo kiko, trese un karta, trese un underwear, trese un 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 jockey dje persona. Anto nan lo bisa bo eksaktamente ki tin. Tin obra shushi o algun hende misa di kristiano ku un tempu a adorá Dios, a konfia Dios, awe ta kaminda kaminda di bruheria, di hechiseria, di kosnan kontrario pasobra simplemente Aparentemente Dios a faya ku nan i Señor no a kontestá bo. Mi sa ku tin hende ku a pèrdè nan fe, nan konfiansa den Dios. Awe bo ta friu, bo bai iglesia keda desepshoná. Al kontrario, a bira pió. Rumannan a papia di bo, bo a konta nan bo doló. Bo bai na iglesia, nan a papia di bo, a chèrcha di bo, tabata indiferente ku bo. Nan di ku bo na e kas di Dios lo bo haña sanashon, lo bo haña bendishon. Nan lo tei pa bo i nada. Djawe meinta basta stop di bai bo iglesia. Anto mi ke bisa bo abo den un mundu ku tin hende ku a sega na e punto ku nan stop di kere ku Dios ta eksistí, pasobra nan no sa unda haña Dios. Mi ta lesando e siman aki un un artíkulo ku a sali den Nederlands Dagblad. Bo tabata sa ku e reino den kua nos presenta Hulanda ta birando e pais ku mas lié ta dekristianisando. Entretanto, setenta por shento di Hulanda ta ateista i òf agnóstiko. Hendenan ka stòp di kere den Dios. Apénas un 30 por shento ta kere den un Dios personal, ku Dios ta eksistí. Anto e rason ta hopi be e pregunta aki, en lo personal, Kon Dios por ta un Dios todopoderoso? En lo personal, hende ka stòp di kere den Dios, ka stòp di alabá, stòp di bai iglesia. Kon Dios ta un Dios personal? Dios ta un Dios di amor. E ta un Dios di miserikòrdia. E ta un Dios yen di pasenshi pa ku nos. E ta un Dios ku por toká segun nos ta ta sinti nos kosnan. Beibel ta yam'é e por wòrdu toká ku e sintimentu di nos enfermedatnan. E ta un Dios di gran kompashon. Beibel ta yen di ehèmpel di hende ku a binse kachi añanan kura. Bo sa ku Dios ta todopoderoso. No tin nada imposibel p'e. Pero bo den asina tantu doló i bo kuminsá puntra, Dios ta eksistí bèrdat? Por tin un Dios ku ta stima, ku ta kuida, ku tin interes den mi, ku a primintí mi, ku den manera paran di shelu, e ta proveé pa mi, anto mi den un situashon asina aki? Tin algun ku a stòp di kere bo por komprondé. Mi ta pensa e pregunta, mi mester di kontestá e pregunta, unda Dios ta ora bo no por komprondé, ora situashonnan ta simplemente kompliká? O awe te bo di bisa, asta si mi mes riba tera wak, mi mes, mi mes un tata, maginá bo. Mi tin tur poder, mi tin tur outoridat, mi tin tur kos pa yuda mi yu, kon bin mi yu ta sufri? Bo a sinti algun bia ku nos ta mihó ku Dios? Bo dice, si mi mes como hende lo hacié, dicon Dios no ta hacié? Y algun den nivel mas grandi, ora nan mira sufrimiento den mundo aki, inhusticia den e mundo aki, abuso den mundo aki, bo mira riconan birando rico, pobrenan birando mas pobre, inhusticia, nan ta puntra, por tin un Dios na control di e mundo aki, un Dios di amor, di misericordia, di compasion, di husticia y rectitud, y asina tanto sufrimiento den mundo aki? E hopi a stòp di kere den e Dios ei. Pero e mensha ke kontestá bo e pregunta, e ke papia na bo ora bo puntr'é, Unda bo ta, mi Dios? Laga mi kuminsá kontestá bo e meinta komo un mensahero di dje. E ta papia atraves di su Yu. Na promé lugá, malesa, sufrimentu, doló, Angustia, skucha bon, tur oyente, no ta bini di Dios. La stablesé bon, la ta bon establesé awe mainta. Malesa, kanser, desempleo, miseria, abuso, maltrato, pobresa no ta bini di Dios. Unda den Skritura bo ta mira ku ku Dios a provee kosnan aki? Nos tin di rekonosé ku e mundu aki fe ora piká a hasi su entrada, ku e enemigu di Dios a gaña nos promé parientenan. Ora piká drenta nos, Señor a bisa, ora si bo skucha na otronan Dia bo desobedesé, ora bo bai fi pasobra serka mi tin bida, tin abundansia, tin goso, tin pas, tin perfekshon. Ma si bo sali fo'i serka mi i bo desobedesé mi, bo kibra relashon ku mi, bo bai na e otro banda, skucha bo enemigu, ai tin sufrimentu i doló. Pues den banda di Dios tin bida, tin salud, tin perfekshon, tin goso, tin pas, tin prosperidat, tin abundansia. Ma ora hende bisa nos ta kita for di relashon ku Dios, kita for di providensia ku Dios i a bai na otro banda piká drenta e mundu aki, komo resultado E ta konosí. Piká drenta huntu ku piká drenta desobediensia, nos a kibra relashon ku Dios, nos a bai den brasa dje enemigu i komo resultado Beibel a bisa nos malesa, sufrimentu, doló. Bo tin di aseptá awe mainta, diabel ta real. Lucifer ta real. Esun ku a kousa doló fo'i prinsipio e ta eksistí ainda i mi ke bisa mi ta mas diabel ku diabel nunka. E den último tempu aki Beibel ta bisa el a bai ku tur su furia sabiendo ku no tin tempu mas. Awe mi ke bisa bo sufrimentu, doló ta bin dje enemigu. E ta si bo kere ta Dios pero no ta Dios. Den San Juan 10, 10, Jesús claramente fue dje lepten di Jesús, el a bisa e palabranan aki, San Juan 10, 10, e di, E ladron, esun ku bin a hòrta pa mata, a bin solamente pa hòrta i pa mata i destruí. Kua Jesús ta bisa? E ladron, e enemigo di nos alma, Satanás ku su legionnan riba kara di tera, el a bin pa hòrta, solamente pa hòrta, mata i destruí. Ma ami a bin pa boso tin bida i bida na abundansia. Dios su plan ta pa bo tin bida i bida abundante, i mas ku bida abundante, bida eterno abundante. Awe mi ta rekonosé ku piká a bin a kousa sufrimentu i doló. Desishonnan robes di nos mayornan i awe hopi di nos sufrimentu ta asta en lo personal. Atenshon bon, bo sa hopi di nos di nos di nos sufrimentu i doló ta mesun kos nos promé parientenan. Mal desishon a skohe a kousa sufrimentu i doló. I awe hopi di nos doló i sufrimentu, laga nos ta sinsero, mal desishon. Nos ta kasa ku hende robes, haña yu ku hende robes, nos ta kome robes, bebe robes, biba robes. Ki bo ta spera? Nos ta eduká robes. Mal desishonnan ta kousa di asina tantu sufrimentu. Kuantu bia bo ta tende, Si mi tabata sa, si mi a tende, si mi a mira, si mi a buska pa sa. Mal desishon, kousa importante di tantu sufrimentu den mundu aki. Pero awe sus ke bisa bo, sufrimentu no ta bini di dje. E historia di Job ta asina konosí pa nos tur. Bo ta kòrda Job ta un hòmber, Beibel ta bisa Job ta un hòmber hustu, rekto dilanti Dios. Hòmber hustu, rekto, sin falta dilanti Dios. Bo ta ei ku mabementa. Job ta sufri loke niun di nos a sufri, mi ta kere. E hòmber aki ta pèrdè su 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 tur loke tabata tin. E ta pèrdè su su yunan, su propiedatnan. E hòmber aki, un dia Señor ta buska Satanas, ta puntra Satanas, Lucifer, bo a konsiderá mi sirbidó Job? Tende Señor, tende Satanas ku Hesus aki, òf ku Dios aki. Sí, e ta sirbi bo, so kos ta bai bon kuné. Bo sa te awe Dios ta bisando, Satanas ta bisando Dios mesmo, ey, tin hopi kristian ta sirbi bo. Hopi kristian ta bai misa, bo sa dikon kos ta bai bon ku nan, pero pone man riba nan bo ta mira, laga mi touch nan bo ta mira. Oh, nan ta kanta alabansa, sí, paso kos ta bai bon ku nan. Pero laga kos bòlt na bida bo ta mira ku nan ta maldishoná bo nòmber. I ku bo ta kòrda ora, Job ta fiel. I Satanas ta sali bai for dje presensia di Dios. Señor ta bis'é, Tur loke e tin ta den bo man, pero no mishi kuné. No mishi su kurpa ainda. I ki ta pasa? Satanas ta sali eifó. I e manera e ta bai riba Job. Ken ta zwip Job? Ken ta bati Job? Ken ta manda kandela destruí Job su yunan, destruí su bestia? Satanas! Awe mainta, enemigu ta un destruktor. Señor por permitié, pero maldat tur kos ta bini for di e hòmber inhusto aki, i e ta pèrdè tur kos. Nos e pregunta te ora ei, Dios por permití maldat bin? I atenshon, pero danki Dios obviamente ku Dios ta na kontròl di asta maldat i sufrimentu. Pare para ke di ke di ku Satanas, Bo ta touch Job te kaminda ami permití bo. Ta abo ta outor di maldat, ta abo ta outor di morto, sufrimentu, doló, pobresa, pero bo ta touch mi yunan te kaminda mi permití bo. Danki Dios obviamente. Mi ruman den Cristo, bo e e e e lucha aki, e prueba aki tin un límite. Satanas no por bai mas aya ku Dios permitié. Danki Dios pa e Dios ku nos ta sirbi obviamente. E ora ei, pakiko Dios ta permití? Esei ta e pregunta korekto. Pakiko Dios ta permití sufrimentu? Dikon e ta stòp diabel? Anto ki aktitut nos mester tin ora Dios permití sufrimentu i doló? P'esei e pregunta obviamente ta, Kiko hasi ora Dios permití sufrimentu? Ki ta e propósito? Obviamente, Mi ke bo komprondé ora pakiko Dios ta permití sufrimentu. Esei ta e kontesta awe meinta. Unda Dios ta? Awe meinta e kontesta, Dios ta na kontrol dje sufrimentu aki. Dios ta na kontrol di e tormenta aki. Dios por bisa bientunan silensio na e momento ku e ke. Ante poco tempo prome Pedro cu si nos cuminsa comprende henter asunto aki, pa bo cuminsa comprende proposito di cual algun bia Dios lo permiti prueba contratiempo, e no ta e causante dje por permiti e enemigo. Prome Pedro capitulo cuater versiculo diesdos pa diesseis, asina cu apostel Pablo ta apostel Pedro ta describie. Stimanan, awe mainta querido oyente stima, yena bo nomber Yena bo nomber awe meinta. Ki bo nomber ta? Jenny, Mirugia, Mimi, Bochi, Boy, ki bo nomber ta awe meinta? Yena bo nomber awe meinta. Rutsela, Nini, Rohan, ki bo nomber ta awe meinta? Tende for dje inspiracion di Palabra di Dios aki. Stimanan. Yena bo nomber awe. Mayeye, Bubu, ki e nomber komun awendia, Bubu, misa. No sea sorprendí. Palabra di Dios. No keda sorprendé, desepshoná, no keda konfundí pa motibu di e kandela di prueba ku tin meimei di boso. Ke men no keda sorprendé komo si fuera ta algu straño ta pasando ku bo. E ta bisa stimánan, yunan di Dios, kreyentenan den Kristu, stimadó dje Palabra di Dios, no keda sorprendé Komo si ta algu straño. No ta, no ta hasiendo nada malu pa bo, mi ruman. Ño no por hasi nada kontra bo. By the way, mi ke bisa bo obviamente, ningun flecha di hende formá kontra bo por prosperá si Dios no permitié. Hende por pretendé, laat mi si no por hasi brua, pa hasi nada kontra bo si Dios ta ku bo, obviamente. Di ora ei, no keda sorprendé. Ma segun e midí ku boso ta kompartí e sufrimentu di Kristu, sigui regosihá, pa tambe na e revelashon di su gloria boso por regosihá ku alegria. Hesus a bisa mas bien, Dios a bisa den su Palabra, Segun bo ta kompartí sufrimentunan di Kristu, sigui regosihá. Bolbe go, oh, bo ta puntra, bo ntende kab'é bo na piano kinan? Bo por gosa den tribulashon, bo por gosa den prueba, aleluya obviamente. Bo tin komprondé ku prueba por ta rason di goso i bendishon, aleluya. Atenshon obviamente palabra di Dios. Señor ta splika e ora ei, e ta bisa esaki wak. Si boso ta wòrdu reprochá, bo ta wòrdu hasta bergonsá, no bisa bo asta, anto di Dios e ta? Anto kristian e ta? Anto mira ki un kos ta bai robes kuné, ta ke el a hasi? O ta cristian e tanto, mira cuanto cos ta bay mal. Cristian ta su yoga e sera. Cristian e ta, anto el a perde trabao. Cristian e ta, anto e prome nan manda cas te. Cristian e ta, anto cos ta bay malo cu neste. Mira su auto na horta, net su auto. Bo ta kere? Tin un bandido banda dje na horta su auto. Su auto na horta. Ki robes e ta haciendo? E ta bisa si boso reprocha pa e nomber di Cristo, atencion, boso ta bendiciona. Awe meinta, siguidor di Dios, stimador dje palabra di Dios, si bo ta un creyente den Cristo, bo ta pasa den prueba awe meinta glorifica Dios. Den e nomber di Jesus, bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona, palabra di Dios ta bisa awe meinta, bo ta bendiciona. Ta bisa e ora ei asina aki. Pasobra, dikon? E spiritu di gloria. Oh, haleluya! Hendenan reprochá, hende den prueba, yunan di Dios, e spiritu di gloria i di Dios ta riba bo. Ku otro palabra, dos spiritu, ah? E spiritu di gloria di Dios ke men di tin, si bo ta pasando prueba awe, tin un spiritu di gloria riba bo. Loke bo ta pasando aden, Dios ta bai hus'é pa Dios su honra i Dios su gloria, i tur rudia lo dobla, i tur lenga lo konfesá ku Dios ta bon. Amén. Ta spiritu di gloria ta riba bo. Ma Beibel ta bisa, e ta nifiká tambe ku e spiritu di Dios ta riba bo. Spiritu di Dios i di gloria ta riba bo awe mainta. Bisa di ningun manera no laga niun hende sufri komo matadó, no sufri komo malbado sí. Ma si bo ta hunta esei kosnan korekto òf ladron òf un malechor òf un akto di asu mete di asu di hende. Ma si un hende ta sufri komo kristian berdadero, atenshon awe mainta, no lag'é sinti bèrgwensa, ma den e nòmber ei lag'é glorifiká Dios. Aleluya! Awe mainta, Mi ke pa bo komprondé ku e situashon ku bo ta den aki ta pasobra spiritu di gloria di Dios ta riba bo. Ku otro palabra, e situashon ku bo ta den, e prueba por ta den, e resultado final lo duna Dios gloria. Aleluya. Na bini bidi atrobe. E sirkunstansha ku bo ta den, e prueba ku bo ta den, e kontratiempo ku bo ta den, e tormento ku bo por ta den, e krisis di kualke índole ku bo den, siendo un yu di Dios, un kreyente fiel den Señor, un siguidó di Señor, skucha bon, e na final di e prueba aki, e nòmber di Dios lo ta glorifiká. Hende lo bisa, Dios ta ke hòmber ei, Dios ta ke muher ei, si Señor no tabata kuné, le no a make. O, si Señor ta na su banda, le no a make. Unda lo bo tabata awe si Señor no tabata ku bo? Ku otro palabra, ta bisa hopi biaha pa repará ora Jesus a yega i mira situashonnan difísil bou di esnan ku e ta stima, e ta bai kas di Lázaro. Nan ta bis'é ku esun ku e ta stima ta malu, malu serka di muri. Lázaro, esun ku e ta stima serka di muri. Tende Hesus aki. E sirkunstansia aki, e malesa grave aki, e situashon kaótiko aki, e situashon di tristesa i doló aki no ta pa morto, sino pa e obranan di Dios, e gloria di Dios, e poder di Dios, pa Dios demostrá ki klase di Dios e ta. Awe mainta. Awe mainta. E malesa aki. Ta un oportunidat pa e obranan glorioso di Dios keda manifestá den bo i atraves di bo su nòmber keda glorifiká. Atraves di bo, e rason dikon Dios ta permití kos a sosodé ta pa e demostrá su poder den bo i atraves di bo su nòmber, su gloria keda manifestá. Wak, si bo ta un produkto terminá, no, ki chèns Dios tin di demostrá su honra i su gloria? Ku rason e ta topa un tambe un hòmber siego for su nasementu. I e ta bisa, E hòmber aki no a te peka den su mayornan. Sino su sirkunstansia mi tabata sa, i awe Dios sa tur kos. E tabata sa tur loke ta bin komo yu di Dios. E ta, el a mira tur kos. I ora e permitié bin, e tin un propósito. Nan skibi den su buk, e di e hòmber aki su sirkunstansia ta pa e obra, e gloria di Dios keda manifestá den dje. Dios sa tur kos, el a mira loke ta bin, nada no ta sorprendé Dios. Nada no ta kuminsá grota kabes, ki mi debe hasi awor? No, tur kos ta planiá. E di e stapnan di e hustu ta ordená pa Señor. Señor a pone tur kos, e sa tur kos. Esaki ta permití tambe den bo bida. E situashon aki, awe mi hende pues e promé kos pa bo tin aktitut korekto. E sirkunstansha aki ta pa e gloria di Dios. Pa Dios demostrá e poderio di Dios, pa demostrá su amor ku ken Dios ta. Ku otro palabra, e sirkunstansia ku bo ta den tin un propósito divino. Tin un plan di Dios i no ta turbia bo ta komprondé Dios su plannan. Atenshon! Pasobra Dios ta un Dios di propósito. Ora e permitié, tin un propósito, tin un rason ku Dios konosé komo Dios soberano. E ta un Dios soberano. Tin un plan, tin algu ku Dios ke demostrá atraves di sirkunstansha aki. I ta p'e rason ei tambe su Palabra ta bisa, Su kamindanan no ta nos kaminda. E tin su propósitonan. Su propósitonan no ta nos propósitonan. Pero bo sa dikon? Djel numa den Dios su propósito. Keda trankil den e man di Dios, pasobra e konosé e futuro. Bo fin ta konosí. E dianan ku lo bo biba ta skibí den su buki. Anto bo sa, di mañan tin desishon. Kuantu desishon ku bo a tuma den pasado Segun bo a tuma bon desishon to, despues bo a realisá ku ta mal desishon, pero Dios ku konosé mañan, ku tin mañan den su man, e por ordená desishonnan korekto. Mi ke pa bo komprendé, Dios su tempu ta perfekto den Dios su propósito. E no a bisa pa su spiritu di gloria ta riba bo, e sirkunstansha ta pa duna Dios e gloria. Bo ta kòrda ora el a tarda den e kaso di e morto di Lázaro? Ke el a bisa? E tardansa aki, e motibu ku mi a tarda, bo sa dikon? Ta pa e Yu di Dios por glorifiká, si no bo sa no a kere. Dios lo permití kos pasa ku abo awe meinta pa hende kere ku di otro manera nan lo no kere. Pasobra ni bo mes tin kos ku Dios lo revelá na bo. Si e no a pasa bo den prueba, den difikultat, lo bo no konosé nan di Dios. Awe mi ta yama Dios e hende ku mi ta, e persona ku mi ta, e konosementu di Dios ku mi tin awe. Señor, danki pa un dia permití mi prueba tras e tempu i m'a sapatiá. M'a puntra Dios dikon, m'a rabia ku Dios, mi di, Señor, si bo ta Dios, Pero awe, binti aña despues, trinta aña despues, mi bisa, Señor, Bo ta Dios. Si Bo mester bolbe hacié, hacié na Bo manera. Mi dis un klei den Bo man. Anto awe mainta, corda cu Dios ta soberano y tin un propósito. Y hopi bia cu Señor e cos por bira hasta pió. Promé ke bira mihó. Den Dios su gloria e ta bira pió, por bira pió. Jairo ta binse ku Hesus, bit Hesus tene ki kamna, mi bin mi mi kasa na mi yu, bo ta kòrda? Na kaminda, kanando ku Hesus, Hesus ta para, kuminsá papia ku un otro muher ku sangramentu, e muher ta konta henter e historia. I na kaminda, kanando ku Hesus, atenshon obviamente, brasa brasa ku Hesus, Hesus ta para ketu, ministrá na un muher ku ta kont'é diesdos aña di storia. Nan ta bin i bis'é den su orea, Stòp di molestiá Hesus. Stòp di resa. Stòp di skucha ora di poder. Stòp di bai streaming. St'e pèrdè bo tempu. Bo yu ya a muri. Kanando ku Hesus, e yu a muri. Unda Hesus tabata? Unda Hesus tabata? Brasa braso ku bo. Obviamente, bo tin un hende pasa un situashon difísil, mi ke pa bo sa, Hesus tin bo tene. E tin bo tene. Pero Hesus ta tende mes ora Beibel ta bisa di kuné, No tene miedu, kere solamente, lo mira gloria di Dios. Awe meinta, abo pasando un tempu difísil, pensando ku Dios a bandoná bo, no permití e krísis aki hasi bo sinti ku Dios a bandoná bo. No! E ta mas serka di bo, di mi ta serka dje esnan kurason kibra, esnan afligí, mi ta serka bo pa libra bo. Su timing ta perfekto, pasobra ku e tempunan di Dios. Wak e final dje historia. Jairo risibi mucho mas grandi, cosa mas grandi por a pidi of pensa. P'esei awe meinta, sigui kamna ku Señor. Sigui resa. Sigui tende palabra di Dios. Sigui kompartí speransa. Pasobra fe ta bin dor di tende palabra di Dios. Hesus di kuné tende aki, kere solamente. Huntu ku Hesus, literalmente ku Hesus einan, e yu ta muri. Sobra dje historia ta konosí. Awe mei bo tin di sabi ku tur kos den kuadro di Dios su plan, den kuadro di Dios su gloria, tur kos, pero tur kos ta obra huntu pa bon. Den e asuntu di Dios su gloria aki. Wak, Promé Pedro, kapítulo sinku, un tiki mas abou, tende Señor aki. Tende Señor aki atraves di Pedro. Promé Pedro sinku dies a bisa, I despues ku boso a sufri pa un poko tempu, atenshon, e sufrimentu aki ta temporal. E ta temporal, mi ke pa bo sa. E Dios di tur grasia, kende a yama boso pa su gloria eterno. E Dios ku a yama bo pa e glorifiká den bo, pa su nòmber, su poder, pa demostrá ken Dios e ta. E mes lo perfekshoná, e mes lo konfirmá, e mes lo fortalesé, e mes lo establesé bo. Awor mainta mi ke pa bo sa, bo sufrimentu Dios lo us'é pa perfekshoná bo, pa stablesé bo, pa hasi di bo instrumento ke ke pa bo ta. Haleluya! Awor mainta den Dios su propósito, e ta e ta pa perfekshoná bo. E palabra perfekshoná bo sa Kap, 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 kap e piedra fet perfecto. E, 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 e mes lo confirma bo, stablece bo. Tu, Ruth, hende lo bisa, e homber, Dios lo confirma bo. Nan lo chercho pa un tempo. Nan lo hari pa un tempo. Ma ora Dios cuminsa confirma bo, mi ke bisa bo. Ora Dios cuminsa, nan por reprocha bo pa un tempo. Ma ora Dios cuminsa confirma bo, establece bo, Tur rudia lo dobla, tur lenga lo wòrdu silensiá i konfesá Señor ku Señor ta Dios. E mes e lo usa e kos pa fortifiká bo, pa konfirmá bo, pa fortalesé bo i stablesé bo. Mainta pues, tur kos a obra huntu pa bon, p'esnan ku ta stima Dios, ku ta yamá den kuadro di Dios su propósito. E di dos punto importante mi bo comprende asunto aki mi tin un proposito divino, no dos punto ta wak e bendicionnan di e proceso. Mi a repara nos ta predica tin bia hopi as como predicadornan e promesa, nos cu e promesa, cinco manera pa alcansa exito, cinco manera pa pa vence kico, cinco manera nos ta priminti ke tu bay e promesa. Y nos para ketu top hopi na e proceso. Hallo. Hopi nos oye promesa, e resultado final. Unda para ketu bibe na e proceso. Pero mi ke pa bo sa meinta, e bendicion ta den e proceso. Ta den ei den Dios ta perfekshoná bo. No na final, ta den e proseso bo ta wòrdu perfekshoná, establesé, konfirmá, engrandesé, bira resiliente, bira kapas, bira dotá, oh, bira poderoso den e man di Dios, instrumento útil. Den e proseso. Den e proseso, Dios ta prepará bo. Tin bia bo sa kon e proseso aki? Pa kos ta mas grandi ku bo por a pidi òf pensa. Bo ta ei? Wak den e proseso e bisa bisa Jairo, keda bo trankil, bo tin mira kos ta mas grandi. Oh, Jairo bin pidi dis un sanashon, pone man riba mi yu. Ma Señor bisa, mi ta hasi muchu mas ku sanashon. Mi ta bai duna bo resurekshon, bo yu ta muri, mi ta resusit'é. Kiko ta mas grandi? Awe mainta, tempu kontra tempu, tempu doló. Atenshon! Dios ta setting bo up, preparando bo pa kosnan mas grandi ku bo a pidi. Tuer ta yora we mainda pa un kasá ka bai. Ruman, si e ke bai, si e ke no ke nada mas ku bo, stop di yora. Lanta para fecha abou. Dios tin kosnan mas grandi prepará pa bo. Bo sa ke pasa ku bo muhé soltera, ku bo hòmber soltera we maita? Mi ta fomentando divorsio, separashon. Pero Señor no ke bo mas. E tin tin den nos bida no pa un tempu nan te. Atenshon. Tin hende den bo bida ku Dios lo permiti pa un tempu. Pa pa Dios den un proseso purifiká bo pa su honra i su gloria. I ora e tempu stipulá yega, e mes a saka nan for di bo bida. Gloria a Dios, obviamente, pa loke Dios ta. Bo sa, tin bia nos no sa kiko Dios ta hasiendo atraves di doló. Tin bia ta ora nos wak bek, atenshon, bo ripará? Ta ora bo wak bek bo ta komprendé bisa Dios bo ta bon gosa. Pasobra obviamente anke bo no ta mir'é konfia Dios. Tin bia ta ora tempu a pasa durante dje prueba sapateá, p'esei bo ta bisa tur kos ta obra huntu pa bon. Pero den e proseso bo ta sapateá, bo ta zundra, bo ta grita, bo ta maldishoná, pero na final lo bo wak atras i bisa, Ki gran Dios mi ta sirbi! Ki bon Dios mi ta sirbi! Ki gran di Dios ta! Ban kant'é ki gran di. Bo por kanta dje grandesa di Dios, dje bondat di Dios, dje mi. Ora tempu a pasa, tin bia ta ora bo wak den retrospektiva, lo bo bisa klase di Dios bo ta sirbi. O hopi di nos awe lo bo no ta e hende ku bo no ta awe si Señor no a pasa bo dor. Awe hopi di nos, e hende ku bo ta awe, e hende ku mi ta awe, e hende ku bo ta mira na Kristu, Dios a pasa bo den un proseso. By the way, tin kos ku Dios no por saka fo'i bo si e no pasa bo den un proseso. Tin kosnan ku e no por ranka saka den bo, kualidatnan, abilidatnan, giftsnan, si e no pasa bo den prueba. Contratiempo por saca lo mehor di bo. Mi a bisa un par di bia. Kisa bo no magina bo. Ruman, mi ta bisa bo ora ki bula, bai ki bishi un par di bia. Mi ta bisa bo ruman Rutsala, a a a a un muraya dos meter aki, kore bo lei. Bo ta bisa mi, over my dead body, ruman, mi tin tantu edad kaba, mi wesonan ta stijf, mi no ta duma mas, mi tin ku tin exercise, e koki no ta bai, e ta imposibel, mi ta dal spat den e muraya ei. Pero mi ta bisa bo, mi ta pone un pit bull di di si bo tras, ruman, bo ta bule. Contratiempo, prueba, atakenan ta saca lo mehor di bo. Dje mesun manera, Dios ke saca lo mehor di bo spiritualmente. Ora e permiti pruebanan den bo bida. Pero awe mainta, mira bo bo comprende. Ta ora bo wak bek tin bia, bo ta comprende ken Dios ta. E instrumento ku bo ta, ta den e proseso ei Dios ta form'é. Tin bia, pa bo ta efectivo man di Dios, bo tin ku bira humilde. Tin miedu Dios mester krak bo. E si bo tenas, tin mester kita bo orguyo bashé abou pa bo ta instrumento ku e ke pa bo ta. Awe meinta mi ke pa bo sa, ante ora ei ku e di tres punto awe meinta, bo a bisa bo ku bo ta preparando pa cosa mas grandi, e ta un bendishon di tres punto awe meinta, skucha bon. Dios ta revelá su mes ken Dios ta. E ta revelá su mes ta bo. Mi ke pa bo sa awe meinta. Konosementu di Dios ku ta bida eterna, bo ta konosé Dios den difikultat, den prueba, den kontratiempo, den krísis. Bo sa fue unda Dios a papia ku Yòb? El a papia ku Yòb den tormenta. Bo ta ki, bo por skucha mensahe, palabra di Dios, bo ta sa di Dios, pero e konosementu personal di Dios ku bo bisa mi sa ken mi Dios ta, Mi sa ken mi Dios ta. E ta bini for di situashonnan di kontratiempo. Awe mi ke pa bo sa ku Dios ta revelá su mes. Awe punto importante. Den sirkunstansia difísil, Dios ta revelá su mes na bo. Di tres punto. Den e proseso, Dios ta hasi su mes konosí na bo. Ku awe bo bisa, Mi sa den ken mi fe ta. Ku bo papia manera hòmbernan ku bo bisa, Anke e mata mi, lo mi konfia den dje. Ku bo papia bisa, Mi sa ken ta mi Dios. Mi sa ke por libra mi. E anke no libra mi, mi sa. Bo ta papia mas di mi ta pensa, mi ta kere. Bo papia di, Mi sa. Den ken mi Dios ta. Ta mi sabi, anto e Dios ei, niun no por argumentá kontra dje. Dios ta revelá su mes na bo a traves di prueba. Mi ta invitá bo meinta, den prueba, sigui bai den bo kuarto sekreto, sigui resa, kibra na lágrima dilanti dje, keda kai na rudia, habri bo kurason kuné. Bo den e kuarto mas patras, Pablo i Silas, golpiá, heridá, sutá, den e kuarto mas patras, nan a kuminsá hasi orashon, nan a sigui resa, nan a sigui kanta, i derepente sakudimentu ta bin. Awe mainta, Dios a bin revelá su mes e kosnan grandi segun bo sigui perseverá den dje. Awe mi ke pa bo sa, e no a bisa bo ku si bo ta sufriendo e spiritu di gloria, pero skucha bon, i e spiritu di Dios tambe ta riba bo. Bo tabata sa awe mainti, mi hermano den Cristo, atenshon na tur oyente i vidente. Den sirkunstansha difísil, spiritu di Dios ta konfirmá na bo spiritu ku bo ta un yu di Dios. Dios ta afirmá, konfirmá den bo ser ku no tin niun argumento. Hende bisa loke nan ke di bo, pero abo sa te paden aya, bo ta un yu di Dios, bo ta un skohí di Dios, bo ta un elegí di Señor, bo ta su yu. Awe meinta, den prueba, den kontratempu, Dios ta afirmá, su spiritu ta konfirmá ku bo ta un yu di Dios. Oh Señor, awe mainta mi ta alabá Bo pa e instrumento ku Bo ta hasi nos. I den prueba, Señor ta hasi bo sa, skucha bon, ku Bo ta di dje. Ho, ho. Den sirkunstansha, awe mainta bo ta puntrando dikon? Pa Dios konfirmá ku bo ta di dje. Tende Señor aki den e buki di Jeremias 43, tende Señor aki, tende Señor papia aki. Jeremias. No, Isaías 43, ora ei, un momento. Sí, Isaías 43, Isaías 43. Ma awor, asina Señor, bo Creador, ta bisa, o Jacob, esun cu a forma bo, o Israel. To no ta bon. Asina Señor, bo Creador, esun cu a forma bo, fe barriga di bo mama, esei ta Jacob. E bo prome formacion. Y esun cu a forma bo, Jacob, ora bo nomber no, bo a conoce Cristo. Tende aki, no tene miedu, pasobra ami a redimí bo. I tende aki, mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. I awor, skucha e siguiente versíkulo, Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo. Awe mainta, unda Dios ta? Ora bo pasa dor di e pruebanan, Señor ta ku bo den e awanan, bisando bo, Bo ta di mi, mi tin por tene. Ningun prueba por bira pa bo mas ku bo por soportá si mi no manda salida. Bo ta di mi. Ora bo ta pasa dor dje kandela, le no flamá bo ni kimá bo, pasobra ami ta Señor bo Dios. Awe meinta den e proseso, Dios ta konfirmá na bo ku bo ta di dje. ku bo ta su yu eligí, i e ta bisa bo awe, Unda bo ta puntrando unda mi ta? Mi ta ku bo den e kandela aki. Mi ta ku bo den e awanan aki. Mi ta, no te, keda bo trankil. Nada un bo pasa bo loke no permití. Last but not least, awe mainta. E sufrimentu djawor, Dios, Dios ta revelá Su mes a traves di pruebanan asina ki bo sa ken Dios ta, i e ta bisa bo ku bo ta di dje. Pero konkluyendo awe meinta, Romano ocho diesocho ta bis'é, ta pone asina aki, un dje kapítulonan masha favorito di opinia di Beibel, mi kapítulo fersi, kapítulo preferí di Beibel ta mi Romano ocho, vèrs diesocho ta bisa asina aki, Pasobra ora bo a komprondé Dios su propósito, e apòstel Pablo ta skibi asina aki, Pasobra mi ta konsiderá wak aktitut mental aki, Romanonan ocho, versíkulo ocho, dje versíkulo diesocho, despensa. Versíkulo ocho, kapítulo ocho, versíkulo diesocho. Pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentunan di e tempu presente, e ta bisa e aktitut mental aki mi tin, asta ki mi ta face prueba, asta ki mi ta kontestá e pregunta unda mi Dios ta, mi ta konsiderá ku e sufrimentu di e tempu presente aki no ta digno di wòrdu ni kompará, ata e palabra atrobe, ku e gloria ku lo wòrdu revelá na nos. Ku otro palabra, Pablo ta bisa, e sufrimentu, e kontratiempo, e malesa, whatever ke ta awe meinta, ku a bin ta hasi bo yora, ku ta hasi bo sufri, no ta ni bal la pena kompará ku e gloria ku lo ta revelá na nos. Skucha bon, e gloria ei lo revelá aki riba tera i den siglonan ku ta bin. Atenshon, Dios ta bai konfirmá aki riba tera i den eternidat. Ku e sufrimentu lo ku ta pasa den kompará ku e rekompensa divino, e gloria divino, no ta di bal la pena di wòrdu kompará. Awe mainta, whatever bo ta pasando den, mi ke pa bo sa awe mainta keda di focus riba e gloria ku ta bin. E sufrimentu aki lo no dura pa semper. E sufrimentu den e tempu presente den e mundu aki, mi ke pa bo sa e no ta kompará ku loke Dios tin prepará pa esnan ku ta stim'é. Awe permití sufrimentu kòrda nos doló i angustia. Beibel ta bisa, Tur bo rumannan den mundu ta pasa e mesun kos. Bo no ta bo so awe mainta, by the way, ah. Riku, pober, tur tin nan preokupashonnan. I by the way, e pió kos ku un dia nos tur ta muri bai, ku ta e pió sufrimentu, morto. Anto awe ke kòrda bo ku e sufrimentu djawor no ta ni bal la pena pa kompará ku loke Dios tin prepará, loke Dios tin reservá, e gloria futuro pa esnan ku ta stim'é. Permití sufrimentu si bo keda kòrda ku e mundu aki no ta e stashon final. Mi ke bo kòrda wei mainta, e sufrimentu aki, ni e mundu aki, ni e bida aki no ta e stashon final. Esaki no ta tur kos. E mundu aki di doló, di tristesa, esaki no por ta nos kas. Nos no por wòrdu kreá pa e mundu aki, so dikon ta importante pa bo no pèrdè e focus aki? Bo a ripará, mi ruman den Cristo? Miembra ki bo pasa den, bo no pasa den, un dia morto ta bin. Un dia morto ta bin pa nos tur. By the way, si awe Señor sana bo, bo a pidi sanacion, bo ta muri den e proximo dies, binti, trinta, sinkuenta, bo ta muri tog. Si na bo auto, mi ruman den Cristo, bo ta muri bai laga auto. Se na bo kas i kantidat di kos. Abe ke mira un bia un hende ta un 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 wa un kai un wai morto di banda un hende santando su tras bo haña un lugar di verhuizing ku ta bin tusu me no toh bo mira un bia toh mi mira un bia ma mira hende ku flor ta yora su tras bo ta ei ken final di kuenta e bèrdat ta ku e e e mundu aki kiko bo haña den dje e ta temporal e ta pasa bai. Bo haña fama, e ta pasa bai. Bo haña plaka, bo ta pasa bai. Bo haña solushon, kasá ta dushi hende, un dia ta muri bai laga, bo ta keda biuda biuda, despues bo tambe ta bai. E bèrdat ta ku nos mayor enemigu, nos mayor sufrimentu ta morto eterno i morto kousá pa piká. Permití sufrimentu asi bo kòrda ku esaki no bo ta e fin. No konformá bo mes ku esaki, sino prepará bo mes pa e gloria ku ta bin. E sufrimentu djawó, e tempu kòrtiku aki, no ta bal la pena pa ni kompará ku e gloria ku lo wòrdu mirá na otro banda. Den otro banda, apòstel Juan a bisa, Mi a mira nan ku palma den nan man, ta kanta kantika di viktoria i di alamchi. E tempu kòrtiku aki, e bida chikitu aki, no ta nada kompará ku eternidat i eternidat i siglo i siglo i siglo i siglo sin fin den un mundu, den un shelu nobo i tera nobo kaminda no tin morto mas, ni tristesa, ni doló, ni sufrimentu. Permití awe e doló dje tempu presente, asina bo keda focus riba loke ta bin, loke Dios a primintí bo, loke wowo no a mira, loke orea no a tende, ni a drenta den pensamentu di hende, Loke Dios tin prepará pa esnan ku a stim'é. Awe mainta loga nada separá bo dje amor di Dios. Ora bo komprendé asuntu, apòstel Pablo ta bisa ora ei, Den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor. Pablo bisa ora si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? E ta bisa ken por lanta, ken lo separa nos di amor? Kiko lo hasi bo bandoná Dios awe mainta? Pablo ta puntra ora ei. Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peligro, di pa bo kousa nos ta wòrdu matá henter dia, ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor. E ta bisa ora ei, terminando, Pasobra mi ta konvensí I laga esaki ta bo konvikshon awe meinta, ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni prinsipado, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni malesa, ni hende, ni e bisiña ferfelu, ni e doño di trabou, ni e ex fastioso aya, ni e yu ei, ni e e ruman di iglesia ei, ni e pastor falso ei, ni e ni e ruman ei, ni e ansiano ku tin no permiti nada, ni altura o ni profundidat, ni ningun otro kos kreá lo separá nos for dje amor di Dios. Ku den Cristo Jesus nos Señor. Awe mente ke bisa bo, unda mi Dios ta? E ke bisa bo awe mente, mi ta ku bo, mi ta na control. Ami ta na control di tur circunstancia. I si ami ta pa bo, kien por ta contra bo? I e sufrimentu djawo laga e corda bo ke ta un tempu cortiku, pa un tempu cortiku. pero ta produci un peso di gloria eterno. E sufrimento djawo no ta ni bal la pena di compara cu e gloria cu lo ta revela na nos. Sigui padilanti, no entrega, sigui reza, sigui busca Señor, sigui bai den bo cuarto secreto, sigui tende palabra di Dios, sigui habri e pagina aki Facebook, sigui scucha emisora aki, Pasobra fe ta bini ritendimentu ku e bendishon di Dios keda ku bo, ku e pas di Dios keda ku bo awe mainta. I ku riba tur kos, esun ku a yama bo pa su gloria eterno, e mes perfekshoná bo, e mes stablesé bo, e mes konfirmá bo te na e dia glorioso ei di nos Señor Jesucristo. Ku e pas i bendishon di Dios keda ku bo awe mainta. Si bo ta prepará pa risibí e último petishon di orashon, I gradeci Dios pa su palabra awe meinta. Aleluya si. Aleluya si. E aleluya. Nos ta bo danki pa bo palabra awe meinta Señor. Dios bo ta bon. Bo palabra ta tremendo. Gresi Dios pa su palabra awe meinta ta mi oracion cu e mensahe ki a bendiciona bo. Salmo ta bisa, Señor a papia un bia, nos a tende dos bia. Ta mi oracion cu awe meinta bo haña forsa renoba. Anke bo no ta comprende Dios pa sigui kere, sigui mantene bo fe den dje pasobra su tempo no ta nos tempo. Su manera no no nos manera, pero su manera seguramente ta mihó. Di e forma ki final di e programa Ora di Poder awe mainta, mi ke invitá bo pa sigui kompartí, bo por sigui kompartí e mensahe aki, el a bendishoná bo, bo por sigui kompartí ku bo sernan stimá, amigunan, personanan ku bo ta kere ku e mensahe bendishoná bo, bendishoná nan tambe, kompartié ku nan. Mi ke invitá bo pa bo reservá otro siman, nos ta drentando e siman santu, e siman mayó. I kuminsando djasa, e anunsionan lo sigui kuminsando djasabra awor meinta. Pa mitad di dies nos ta risibí tur esnan ku durante tur e lunanan aki a skucha nos, sigui nos via páginanan di Facebook i radio, via media. Bo ta invitá awor pa en persona bini i keda bendishoná ora nos duna apertura n'e sentro aki di milager, e sentro aki di transformashon, di formashon i transformashon, e sentro aki di evangelismo, e sentro aki di presentá bon notisia. Bo ta invitá pa bo tambe bin eksperenshá e presensia i poder di Dios aki na Radio Delta awor. Specialmente nos ta dirigi riba e grupo grandi cu a bin ta sigui nos a traves di e medio aki. Dios ta bay ta tambe bo centro di mediatico, di media. Pero ta ki bunita ta ricibi boso y transmiti loke tin aki nan bay afo. Misa no djasabra awor meinta mitad di dies bo ta invita, mitad di nuebe e streaming ta cuminsa. I mitar di dies nos ta bai pa e sala ki banda kaminda nos den un sala kompletamente nobo. Bo ta privilegiá pa ta e proménan ku lo boutisá e sala ei, ku lo doop in e sala ei i mira kos ta maravioso pasa den e nòmber di Hesus. I siguiendo djadumingu meinta tambe pa mitar di dies otro siman bo tin un sita. Tur esnan ku bo hopi tempu ke sa stòp di bai bo iglesia, bo a deskurashá, bo a desanimá. Pruebanan a kansá bo, lucha a kansá bo, situashon na iglesia kisas a hasi bo hui. Tin un invitashon pa bo kuminsá un kaminar nobo ku Señor. Tin un invitashon pa eksperiensha nobo, pasobra Señor a hasi algu kompletamente nobo. Domingo di Palma òf di Rama, Bo ta invitá pa mitá di dies aki tambe servisio di evangelisashon, dje palabra, komienso Semana Santa i durante e siman mitá di ocho anochi pa konkluí fin di siman. Hopi dje esnan ku a yama nos tin bo nòmber, nos lo yama bo, ta na bo invitashon speshal. Ku e pas e bendishon di Dios keda kada un di boso. Ku bo siman bo ta bendishoná. Keda invitá tambe pa join nos awe mèrdia e programashon ku ta sigui. Pa mitar di kuater di tardi bo tin prioridat, mitar di seis eidu on. I mi ta invitá bo pa tur mainta entre mitar di seis i mitar di shete programa aki E Ora di Poder. Un programa sumamente bendishoná kondusí durante siman pa nos rumannan. Kolaborador dje programa aki tur mainta kuminsá ku Señor lo bo ta bendishoná sigur. Hasi plan pa bo tei, kòrda yama e numbernan ku tin enanan òf nos página di Facebook. Tambe bo ta bai bo ta bisa bo kier ta presente pa nos registrá bo nòmber riba página di Facebook den Messenger manda bo mensahe ku bo ke ta on sigur. Un biaha mas atrobe ta un siento lo ta limitá i nos ta mek partikularmente riba tur esnan ku a bin ta sigui nos atraves di medio tur e tempu. Ku Dios bendishoná boso. Di e forma ki final ora di poder awe ki bendishon di Dios keda ku bo. Sin mas awor mi ta bisa, ku Dios bendishoná bo i ku Dios warda bo. Ku Jehová hasi su kara resplandesé riba bo i tene gran misericordia ku bo. Na un siman sumamente bendishoná. Den nòmber dje Tata i na bo pas. Nòmber dje Tata, dje Yu, Spiritu Santu. Amen. Kada kompartí e mensahe aki, sigui disfrutá di muzik bendishoná awe meinta te ora ku mitá di kuater awe tardi e programa Prioridat. May God bless and may I keep you ku bo siman por ta inmensamente bendishoná. Keda ke pas di Dios. Be blessed.